Min diɛn ɛ la ni cɛ rɔ. Ɛ ɣöö ŋut dee kɔn luɔy kɛ lɔ cɛ ruay. So min diɛn ɛ la ni cɛ rɔ. Ɛ ɣöö ŋut dee kɔn luɔy cɛ wa cɛ ruay. So puɔ̱ny kɔn ni ji̱ ka̱cni ɛ kä cɔl kɔn a nath ni thäni. Jäl kɔn duɔ̱m ni ciaŋ mi ci ji̱ kä lo̱k kɔn i̱ ti la̱t. Cɛ kuk la ti tɛr. Cuɛ jɛ weny nuäärä i̱ tëë ŋɔak diaal mi cam gɔɔydiɛn i̱ tur. Ɛ kɛ ɣöö cɛn ɛmɛn i̱ ko̱r ci nyir kɔn thu. I̱ cɛn nɔth. Cuɛ jɛ weny nuäärä i̱ tëë riey diaal. Ɛ mi dak ɛ dit kɛn ɛ muɔ̱ny muɔ̱ny. Ɛ thilɛ guɔ̱m mi ca ca̱a̱ŋ wɛtdiɛn. Tɔ̱thin kä luth kɔn i̱ jo̱o̱th ci rɔlɛ kä lön ɛ biɛl thukä. Mi ruany ni ram kɛl kɔn kä ŋuɔ̱n ɛ mi cɔl ni ɣɔn ni tin bum ni kɛn. Ɛ cɛ ŋuaŋ ɛ ca cɛndan. Kɛ ɣöö ci buɔ̱m wec kɔn thuk. Min diɛn ɛ la ni cɛ rɔ. Ɛ ɣöö ŋuɔ̱t dee nhök luɔy cɛ wa cɛ ruay. So min diɛn ɛ la ni cɛ rɔ dan. Ɛ ɣöö ŋuɔ̱t dee liamɛ kuth wä. Wä nuäär puɔ̱ny kɔn ji̱ ka̱cni ɛ kɛ cɔl kɔn a nath ni thäni. Jäl kɔn duɔ̱m ni ciaŋ mi ci ji̱ kä lo̱k kɔn i̱ ti la̱t. Cɛ kuk la ti tɛr. Cuɛ jɛ weny nuäärä i̱ tëë ŋɔak diaal mi cam gɔɔydiɛn i̱ tur. Ɛ kɛ ɣöö cɛn ɛmɛn i̱ ko̱r ci nyir kɔn thu. Ci cɛn dɔth. Cuɛ jɛ weny nuäärä i̱ tëë ruëëc diaal. Ɛ mi dak ɛ dit kɛn ɛ muɔ̱ny muɔ̱ny. Ɛ thilɛ guɔ̱m mi ca cua̱ŋ wɛtdiɛn. Tɔ̱thin kä luth kɔn i̱ jo̱o̱th ci rɔlɛ kä lön ɛ biɛl thukä. Mi ruany ni ram kɛl kɔn kä ŋuɔ̱n ɛ mi cɔl ni wan ni tin bum ni kɛn. Ɛ cɛ ŋuaŋ ɛ ca cɛndan. Kɛ ɣöö ci buɔ̱m wec kɔn thu. Yeah. A kɛ den nhök in tiam jɛ. Yɛn dee kulɛ luäŋädiɛn mi nɛnɛ ni cop kä mi jek, mi nɛnɛ ni liɛŋ kä mi jek, mi nɛnɛ ni lat kä mi jek. Wow, ɛ cɛ ŋuaŋ, ɛ cɛ lia̱a̱, cɛ mi̱eth. Ɛ cɛ lɛ kɔn ni kari. Ɛ kɛ ŋuɔ̱n ɛmɛ nɛnɛ ni pi̱eth kä ni ti cɛn ɛ ko̱r in go̱r. Ku nhɔk kɔn ni run, ku lä ni bɛn ji̱ caŋ walɛ piny. Ɔmɛ den la ni jɛrɔ, ɣöö nhiam mɛ duŋɛni, mi thul ya kɛ thilɛ nuäär, mi den la ni jɛrɔ, ɣöö kɔn mi cäŋ guɛlnɛ, mi gɔɔydan ben ni kä kɔn, mi den la ni jɛrɔ dan. Ɣöö ŋuɔ̱t dee liamɛ kuth wä. Wä nuäär puɔ̱ny kɔn ji̱ ka̱cni ɛ kä cɔl kɔn a nath ni thäni. Jäl kɔn duɔ̱m ni ciaŋ mi ci jiäk kä lo̱k kɔn i̱ ti lät. Ciɛ kuk la ci tɛr. Cuɛ jɛ weny nuäärä i̱ tëë ŋɔak diaal mi cam gɔɔydiɛn i̱ tur. Ɛ kɛ ɣöö can ɛmɛn i̱ ko̱r ci nyir kɔn thu ci cɛn dɔth. Cuɛ jɛ weny nuäärä i̱ tëë ruëëc diaal. Ɛ mi dak ɛ dit kɛn muɔ̱ny muɔ̱ny. Ɛ thilɛ guɔ̱m mi ca cua̱ŋ wɛtdiɛn. Tɔ̱thin kä luth kɔn i̱ jo̱o̱th ci rɔlɛ kä lön ɛ biɛl thukä. Mi ruany ni ram kɛl kɔn kä ŋuɔ̱t ni mi cɔl ni wan ni nɛy tin bum ni kɛn. Ɛ cɛ ŋuaŋ ɛ ca cɛndan. Kɛ ɣöö ci buɔ̱m wec kɔn thu. Lɛn buɔ̱m nhök kä lɔn. Okay, okay, maybe bi jɔwdɛ bi kuɛ kiɛ bi dit, I don't know. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, live from Omaha, downtown Omaha, Nebraska. Cakɛ cop kɛ gua̱a̱th tɔɔrɛ daan kɛ cäŋdɛ for sure. Live from Omaha, Nebraska, USA. Ɛn kä Midwest ku irun ŋäc kɔn kɛ thaw wɛrɛ inauguration kä dak rɛth bɛ kuäär Nuɛri bɛ kan kä United States. That's why bɛ coverage. Kuäär mɛ ala wun nɛ ala ba tuk run kɛ 12. It's a good time. It's weather is good. Kä come in. Sorry, I'm the state Seattle. Weather is good in Omaha, Nebraska. Downtown Omaha is beautiful weather till it's snow. That's good about it. I think diɛ wä jɛ irun banɛ jɛ kä inauguration dak rɛth tɔan ba tuk kä thaw wɛrɛ rɛw, and then bä mɛ midnight. I'm sure could never deal take a lot of event, a lot of dance, a lot of talk, a lot of fun. Ram mi kɛn mi jɛ kɛ raan mi gua bɛr, I think diɛ bɛ na jɛ kɛ run. I'm here in Omaha, Nebraska. Kɛ run dak rɛth tɔan ba kam kuäär Nuɛri. Kɛ thaw wɛrɛ ba tok coverage and then bi na ti thin. So I hope banɛ jɛ kɛ run kɛ gua̱a̱th thiaŋ kiɛ kɛ wɛr kɛ ram mi dɔ̱ŋ ci ben ci tekɛ time. So I'm here in Omaha ku run Nuer community tekɛ new chapter kä USA. Rɔ bi kɔn tekɛ new leadership official ba kuäär Nuɛri kä United States ba kam kuäär run kɛ cäŋ kä 9 kä pay 3. So that's why I'm here. Kun nɛ bɛ bi, you know, everything bɛ bin record. Kun nɛ you gonna document everything ca lat kɛ nyiŋ Nuɛri event. I'm in Omaha. Yɛn ca thiaŋ di yɛn ji̱ Nebraska kiɛ yɛn ji̱ Iowa kiɛ yɛn ji̱ Minnesota kiɛ Midwest in general. I hope yɛn a gɔaa yɛn here. Okay. So live from Omaha, Nebraska. So ɛn walɛ cäŋ mi gɔaa kɛ in a shop kɛ good weather. You know, good weather is very good weather. Smooth flight from Seattle to Omaha. Beautiful. So Omaha is a big city right now. It's not like 20 years ago. Now it's big city. A lot of change. Beautiful city. So yɛn ɛ diaal lɔ na tɛth lɔ kun nɛ diŋ yɛn. Tekɛ gat kɔ tekɛ bɛgɛs, I think diɛ wä jɛ bi kɛ nɛ cikɛ rɛ nhial mith. They will come tomorrow. Ala wä diɛ wä jɛ kakɛ airport bikɛ niɛn, and then cikɛ rɛ mith, and then they will come tomorrow. Anyway, probably like 1 or 2. So ni ŋuan ka du bä gɛrgɛ bikɛ ben, bikɛ na ben run ko na ben kɛ na tekɛ event. So mi ti kɛ Omaha run, you need to come on time. You know, a ci time Sudanese, a time ko real time ko ba time ba tok. Time Sudanese cɛ gɔaa, mi ca wä ba tok ɛ 12, liŋ, oh, bä ben kɛ 1, oh, bä ben kɛ 3, maybe 4. Well, bi lat bi tok kɛ, bi jɛ kɛ wä cɛ wä. Guan wä bi ben kä duɔr ko nɛ tuk de bi ti thin. Production, kɛ nɛ de right, music, tit ba lat anything, guan wä ba tok ti thin. Ko bi kul tekɛ experience kɛ min ca lat wal. Cɛ gɔaa ben late. Cɛ gɔaa kɛ ben late. Gɔaa ben on time. Time Sudanese cɛ gɔaa. Gɔaa ni banɛ wä kɛ time, time is money. Ci mɛn dɔŋ wi̱i̱ lät. Mɛn wi̱i̱ lät. Ci dee mɛn cop late. Mi cop, mi tuk lat kɛ 2:30. Do you think dee ben kɛ 3:30? Okay. Kɛ 3 o'clock? So di cop kɛ time, ŋi̱ci ko time is money ko ba ji̱ moc kɛ phone kɛ ni wä nɛ bi dee ji̱ fire. Kɛ ba ji̱ suspend. So time is money. Mi ca lar ba bi na ben kɛ thaak ca gɔr, ba duɔ gɔr jɛ gɔr ben on time. Kɔn dial kɔn busy. But thil mi dee perfect mi dee lɛ 100% kɛ wä nɛ bi ti kɛ time bi late ko duɔ lat. La wä ŋɔk la dɛk ni kɛ mi ci tok kɛ, mi ci wä nɛ mɛ kɛ thaak ni ŋuan rɔŋ, thaak ni diɔk is okay. So ban kɛ actual time ca lar, mi ca wä 12. And then why don't you show up kɛ ŋa̱t kɛ probably like 11:45, kɛ 11:50, kɛ 12 sharp, you show. All right, mi late kɛ 15 minutes, okay. Kun nɛ sometime tok duɔ bä la take a lot of set up, talk a little bit. Dɔŋ ca bi introduction mi cu tok, a time naŋ. Okay. So I'm in Omaha kun nɛ irun inauguration day. Dak rɛ thɔn ba kam kuäär Nuɛri official tomorrow. Mi ti kɛ Omaha, you need to come tomorrow. Ko tëë di ŋuan ba lat ti dɔŋ guan wä bikɛ liŋ. Cɛ guan wä bi lo̱ thin wun nɛ ca ŋu lat. Ba record bä kɛ bä tekɛ live video from the beginning to the end. Thil mi pal bä kɛ record kɛ dial, jɛn my job. So ko ba ŋuak ba document. Am ruac kɛ liw ba ŋa̱c wun nɛ bi ba jɛ nɛn kɛ live video. Mi ti kɛ Omaha kä mi lɛl, you need to come tomorrow kɛ a very important day. So bi nɛy ŋuan di new kɛn mi nɛn kä city bikɛ mi nɛn. Maybe kɛn mi nɛn la rɛy nɛn social media. I'm a former resident of Omaha, kɛn kɔn nɛy tuɔk a long time ago, 20 years ago to be exact. So, you know, mi ti kɛ Omaha kɛ 1997, 1998, 1999, either that kɛn gua̱th tuɔk kɔn thin kɛ 1997, in gua̱th pom kɛ Omaha kɛ 1997. Kɛn kɔn nɛy tëë tuɔk kɛ second people, nɛy tëë tuɔk kɛ nhiam, I think bɛ kɛ 1996, 95, something like that. So city cɛ dit, ti gaat ti kɛ dit thin, ti ka wuni, ti kɛn part of community, they're claiming Nuer community leadership. So I think a very good one, a good one. So run ber kɛ event, ber kɛ inauguration dak restaurant ku bab kam kuän Nuɛri. So kɛ ŋäc kɛn dak restaurant jɛn de, na jɛn ba official run ku ba ŋa̱c jɛn Nuɛri diaal ku jɛn kuän Nuɛri mi da, min ba ŋa̱c jɛn Nuɛri ku ca official tomorrow. Ku mi ŋot ɛn tamɛ ca cɔl kuän Nuɛri ku ci official ci rɛ kɛ president elect. Run ba ku lo̱k kam kuän Nuɛri ba kam ruɔ̱cni diaal kɛn ruac ba lat kɛ guutdɛ. Ku ram wä kuäär kä go̱o̱r ba ruac, ba ruac ba liŋ. Then bɛ na lar min ba lat. Bi gaat ni ŋuan bi ruac bä ti go̱o̱r change kɛ Nuɛr community. Ku we need change here. Kɔn Nuɛr go̱o̱r kɔn change kä West. So repetition of the failure every year, every 4 year, every 5 years. So bä ran cɛ community cɛ yal. Ti kɔn gaat kɛn kɔn de bol kä more than seven times. Ci kɛn wuni. I think go̱o̱r bi kɔn wä kɔn lɛp. What is the reason why ti kɔn wɛ? Wec wä ciɛndan ɛ Nuer community number two. Nuer community number one back home. Kä West kɛɛliw mi ti kä West ti kä Nuer community number two. Guic gaat tekɛ ji̱. Guic ta̱a̱ tekɛ community nan kä thil rotation. Gaat kɔn tekɛ di kä kɔn tekɛ kɔn di mi kɔn a cibo. Kä West kä run 30. Nothing. Zero. Min di kɔn a achieve ɛŋu? A disagreement and division. Kä kɛn di kɔn a achieve kä West gua̱a̱th mɛ. Thil min di ɛn cäŋ a kɛɛl. Community go̱o̱r wä bɛ car dun a wä kɛ dit. 1997, 1998. Gaarɛ dap 98 ta̱a̱ kɛn kulɛ ben community la bikɛ ruac. Kä ben a tuɔk kɔn nɛy di kui̱ kɔn teenager kɔn nɛy bɛ kui̱ mɛ da. Kɛ kɔn more than teenager. Than a teenager. So a time for change kɛ Nuer community banɛ change ban naŋ kä way. What is the meaning of community? Lot lɛ ŋu. Role mɛ ti kɔn thinɛ gua̱n wä ni mɛ nhiam unity. Bia tekɛ unity bia la ni kɛɛl cia bia la ni ti ŋuan. Ti lɛ kɔn wä ni ciaŋ ti lɛ kɔn wä every year, every 5 year kɛ failure ku ci kɔn ra dɛɛk. Wä kɛɛl bɛ tekɛ la the community. Wä kɛɛl bɛ tekɛ la the church. Wal in fact ŋäc kɔn kä United States gua̱th mɛ mi tin luak Kuɔth kɛɛl lo̱k kɛ big number, benefit. Mi tin one community kä one state a benefit. Anything tin kɛ business la wä kɔk yɛn nyinkun a benefit. Kä ram la business a benefit kä yɛ. Kɛn diaal go̱r kɔn wä nɛ bi na run in transform ci na ŋur Taiwan. Ci na ni di ba la ni something ko sɛn mɛ ku disagree kɛ duɔr bi lat kɛ ruac. Ci bi lat kɛ gak. Bi lat kɛ system ci bi outside the system. Min guic ji̱ jiɛk bi lat bä lɔc na ba gɔaa piny ba guic. Bi na lɛt jɔɔd. Kɛn diaal go̱r kɔn. So tomorrow a inauguration day. Dak rɛth thɔn ba kam kuän Nuɛri. Ba ruacdɛ bi liŋ ba lat ŋɔaani. Anything kɛ kui̱ ni dɔŋ ka release kɛ bi ruac. Banɛ liŋ ni kɛ kui̱ ni community banɛ transform. A time for change hope. Hope, for sure. For sure. We see the turnout kä gaat ti tiani. A leadership diɛ. They will talk tomorrow for sure. Kaari kɔn dap kä weth guath mɛ tam ci kɛn community kɛn ben ci kɛn a nhɔk. They want the change ko ŋäc kɛn mɛ lät kɛn. I think ɛ ti ben guath ko banɛ nyur jɔk ko we fail the community. Ben ni tian bi la la kɛ. Ko ci kɔn de ko community bi kɔn luɔŋ. Kɔn dis ci kɔn dak ni community kɔn dak luɔk kɔn dak politics kɔn dak everything. So Omaha mëë dan mëë tok nɛ mëë dan thil bɔny mi de thin, thil Somali mi de thin. None of those thilɛ kɛ Des Moines, thilɛ kɛ ka dee kɛ tekɛ Minneapolis. Mëë ca ŋa̱c Nuɛri ben kä Omaha, cukɛ ben kɔ. Right now kɛ kɛn tekɛ tec tɔni, kɛ kɛn tekɛ center kɔ rɛn tɔni. Cäŋ ni kɛl mi ci kɔn a own. Riɛŋ kɛ yuk kɔn. Ɛ kui̱ lat kä kɔn ŋäc kɛn lat. Kumɛ guɔ̱ɔ̱r kɔn ran ɣöö kui̱ kɔn lat ba yio̱w kɔn mi naŋ. Mɛ guiy jɛ kɛn tok dɔl la nhɔk kɛn kɔn ci yio̱w nhɔk kɔn ɣöö nɛ we don't know nothing about business. Kɛ ciaŋ ta̱rɛ. That's why guɔ̱ɔ̱r kɔn ca kɔn ran guɔ̱ɔ̱r kɛn bik bɛ riaŋ kɛ yio̱w kɔn. Ti kɔn kɛ naath, but sometime bɛ ci kɔn nyiŋ kɔn kɔk. La tuɔɔk ku nɛ bä den ku ŋi̱i̱c jɛ Nyaway du kiɛ raan kɛl community ŋi̱i̱c run diaal go̱r bi den thilɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ kɛ lɛ nööŋ run. But ci dee den kä Bony kiɛ Kɔryɔm diaal mi wi̱i̱ Walmart ci dee den bä kɛ nööŋ mol. I don't think that happen. Thilɛ. So I think ti kɔn la dee think community ca bi nhɔk lo̱ bi na den nööŋ community. Ko jɛn kɔn amɔ mi la kɛ election bi na ben big number mi la kɛ duɔ̱ɔ̱r community activity bi na disappear. So nhɔk kɛn community la nhɔk cäŋ la kɛ election bi ram nhɔk bi support. Ni ci ben real issue, the real work ba la la. Wi bi na tekɛ meeting bi dhil ben bi ticket, airline ticket bi tɛm bi wä gua meeting kɛn ben kɛn mɔ. Kɛn ba dɔɔ lat kɛ wun nɛ ak duɔr kɛ wun nɛ ca bi lat ni jɛ lat ni piny. Tin ba lat kɛ pay mɛ, tin ba lat pay mɛ at least in dia. Number one, number two, number three. And then mu na mu ben pay mi ci kɛ pay bi ben pay diɔk right now. Pay ŋuan bi ben pay ŋuan nyin pay diɔk ca liŋ wat. Ca ci na bra kɛ kui̱ pay diɔk, pay diɔk kɛ thuɔk. Ko ci na cop jiɛdɛ. Tamɛ ti na kɛ plan kɛ pay ŋuan. Mu ba lɛl kɛ pay ŋuan, mu ba lɛl pay diɔk ci kɔn ŋa̱c. So kɛn diaal bi na thin kɛ Nuer community kun nɛ Nuer community ɛ duŋ generation. Ci ɛ duŋ dan kɔn nɛ tuɔkɛ. Ci ɛ duŋ gan bä kɛ ro̱diɛn kɛ duŋ gan kiɛn gan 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 kɔn. Mu kɔn wä rɔl mɛ. Iru ber tëëkɛ ti gɔw ti ba lat kɛ ni mi liŋ. Ti gɔw. Ciɛ go̱r bi mith mi ti kä Omaha ber, mi ti kä Des Moines, Iowa ber, mi ti kä Minneapolis, Mankato, all any city kä Minnesota, any city kä Iowa, any city kä Nebraska. Yɛn nɛy diaal ti kä Midwest ti ti kɛɛl kä three state, Minnesota, Dakota, four state. Bia ben, bia gɛɛr, bi ben nun gaatku, cu ben kɛ cua gaat ben cɛ nun gaatkun kɛ nyin community, community gaat. Bi gaat ben ku community, the fundamental meaning of community kɛ gaat. Look at gaat kɔn kä wek, what are they doing? Di bɛ likɛ min moc kɛ rik, kiɛ moc kɛ rik ni kiɛn. We are responsible 'cause we fail to do so. We fail to make change. Ci kɔn fail kɛ ban community ban a yɛ. Lɛ kɔn lɛ ni nyin kɔn ti thil mi kua shift thin. Ci mi lat kɛ ti nyin wan ba gaat ban ci ni bi na kɔ fan ni du na dal ni, du na dancing bi na ben bak ba gaat ban dul. Thil mi lat kɛ la community event mi di̱i̱t ma gaat naŋ thin. Bi gaat lɛ cam, bi gaat lɛ ruac. Kɔn cuŋ ro̱dan la kɔn bi kɔn wen wäŋ kɔn ba gaat ban dul. We are destroying our community. We are the one who are responsible for destruction we made in our community. So kɛn diaal go̱r kɔn wun ɛ raan cɛ liɛŋ kɛ tin ci kɔn lat kä wek gua̱th mɛ. Ɛ ta̱a̱m kɛ mi dit ben, focus kɛ kui̱ wä ji̱ ram mi di. Mi ci dit ben, bi focus kɛ kui̱ ji̱ ram mi di. Mi ci kɛ gaat, ci kɛ teenager. Mi ci dit ben, bi focus kui̱ gaat. Bi focus kɛ real issue. Something ti kɛ thuɔ̱k. Ti kɛ gaat teenager. Ti kɛn thum kuɛn, tha̱a̱ŋ kɛ college. So ci kɔn lani something mi negative all the time. Gun ban ɛ gua̱th thuk kɛ ran ci dit. Bi ruac kɛ tek Nuer community. Okay? So ɛ time kɛ banɛ change Nuer community kä United States. Ba politic kɛn community ba ka daak ca ka ba mat. Ba dhil tekɛ kuäär community kɛ kuäär political kɛ gua̱a̱k kuäär support. Ku ca dee woc thil kɛn diaal ca ka dee woc. But community leader cɛ bi involve kä politics ca go̱o̱r. Cɛ Nuer community use la political, la tool bɛ use kiɛ bɛ politicize. Bɛ cuɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱ŋdɛ Nuer community leader ni diaal tekɛ politics kɛ nɛɛk mi wä meeting cɔl bɛ kɛ cɔl kɛn diaal. Mi wä meeting cɔl, cɔl kɛn diaal. Thilɛ wä bɛ ruac inɛnɛ tekɛ nɛy lo̱k kɛ nɛy nhɔakä. No. Cɛ Nuer community cɛ politicize. Ram ran political ku SPLM-IO support ki Gatwec Dual ki regime Salva Kiir ɛ political. Mi cɔl i̱ meeting pi cɔl kɛ kui̱ nɛɛn ku tin guic ku support. Ku cik nɛy diaal bi meeting dun. Jɛn gua̱p bi na guic bi na rɔ daak. Ku political la ku support mi nhɔki. But mi cɛ ben kä Nuer community, we need everyone ku ben kuäär Nuɛri cɛ Nuer community cɛ politicize. Kumɛ dee community nan kä weth gua̱a̱th mɛ kä US, kä Australia, kä Canada. Amɛn Europe. Wä ci kɔn politic involved. We politicize our community. That's the problem. Mɛn pith kɔn kä weth gua̱a̱th mɛ. All right? Okay? So, kɛn diaal go̱r kɔn. This time, ɛ ram mi min ruac ku bɛ nuɔr kɛ min bɛ politicize, banɛ kɛ guic, bɛ tuk ni kɛ ŋa̱c my political stand. Mi cɛ ben nuɔr kɛ min bɛ cuɔ̱ŋ kɛ wee la cuŋ kɛ ciö ni kɛ kiɛn. All right? Banɛ community kɛn politic banɛ kɛ daak. Ɛ time ku nɛ bi kɔn change mɛ ci na dit. Ci ben gua̱a̱th ku bi na ni dit. So, run inauguration day, Dagre Thon, pa bi kam Nuer community. Young people, bia kɛ big number tomorrow. Nyiri diaal, kɔn gat diaal, bi ti kɛ time, cäŋ ŋa̱c jɛ bi na wä lɛ ni run, ku lana lɛ weekend, ŋäc kɔn ti kɔn wɛ. Lɛ ni than kɛ weekday, kɛ weekend. So, mi ti tuk la late, like 3 p.m., di ti kɛ time ku cäŋ tuk 30 minutes, di tuk li bi liɛm. Bendu ko ci ca puɔ̱nydu nɛn, very important. Ber ko tiɛk ti ni ŋuan ba lat very good thing ti bi nhɔk gɔnɔ bi ti thin. Good thing ti ba lat according to tin cɛ liŋ thin ko ti ba ti gɔr ba lat. Gɔr ki ji̱ nöön gaatku. Cu ben la puɔ̱nydu nöön gaatku. Tin ti nɛ yɛr ku ti nɛ yɛr gaat nyier kɛn dhɔr nöön gaatku. Bakɛ Seattle jala gatdä ti nɛ ben kɛ. All right. Kur nɛ bɛ ruac kɛ Nuɛr bɛ bi guic. Tëëkɛ mi bɛ lar Nuɛri ku community diɛn. Go̱o̱r bi raan gaat kɛ Nuɛr. Cu bɛ la puɔ̱ny bi gaat ba̱ny piny nöön ti nɛ yɛr ku bikɛ Nuɛr. Yɛn ɛ ti kɛ Midwest ku lakɛ jɛ wecdun. Bia ruac gaan bi nɛn ku leadership ɛ duŋdiɛn ci duŋdan kɔn in dit banɛ bi guic. We fail them. We fail them. Ŋäc jɛ. Tomorrow non-political. The community duŋ Nuɛri diaal. Inauguration day, Dagre Thon ba kam kuäär Nuɛri. Ɛ non-political. Mɛ cä ben kä Omaha, bä lan ni ŋu, ɛ jɛn inauguration. Nuer community. Thilɛ show bä lɛl mi duŋ political, bä lan ni election bä guic ni jɛ. I mean, inauguration. Jɛn bä broadcast. Bä thur. Kä ban jiɛk run wi̱i̱ bä. From ni kɛ thaak tuɔk ni guur bä te thin. All right? Bä tekɛ Seattle, I mean, bä tekɛ Omaha kɛ weekend. All right? Bä tekɛ thin kɛ weekend. So ban jiɛk run kiɛ mɔl kɛ. All right? Kiɛ mɔl mɔ tɔt. Cuanɛ ŋua̱a̱ŋ kɛ nyiŋ community dan, cuanɛ ŋua̱a̱ŋ kɛ dee mɛ tëë nɛ. Alo community ci na ŋua̱a̱ŋ ku cikɛ thuk as long ti na tëëkɛ. And then bi riet ti jiɛk bikɛ liŋ, kä bi riet gɔɔ bikɛ liŋ. Ɛ jɛn duŋ generation ni diaal. Gua̱n ni kɔn ŋi̱c kɔn, man ni kɔn ŋi̱c kɔn, gua̱n dɔɔŋ ni kɔn ŋi̱c kɔn. Ɛn generation ni ci wä, kɛn lat, ti lat kɔn ni kɛn lat. But mëë dan thil kɛ political. Mëë ni dhɔran mɛ dɛr. So, banɛ mɛn, banɛ du rɔ lath guäth, mɛ lon ni jɛ. Ba politic, ba lɛ la ba lath guäth. Ba community ba lath guäth. Ko kɔn diaal, kɛn di dɔk di lät kɔn. Lät kɔn luaak Kuɔth, lät kɔn community, lät kɔn political. Kɛn kɔn koro, ti lät tini. Mi ci kɔn thuɔk a pal kɛ Sunday. Ba ba ko bi na wä lɛn. Mi na duɔl kɛ Saturday kɛ political. Bi ni bi kɔn ben kɔn diaal. All right? Mi lät kɛ Nuer community bi kɔn ben. So gua̱th da̱ŋ diɔk lät kɔn. Lät kɔn luaak Kuɔth. Lät kɔn political, lät kɔn community. Kɛ kɛn gua̱th diɔk den ku kɔn ri ri thin. Kɛn diaal tekɛ kɛ dɛɛŋni. Ku mi yɛr kɛ ŋu a politic. A jɛn yɛ luaak Kuɔth ɔ, cɛ moc luc kuth di ci ŋuan, kɛɛl mi ruac kɛ kui̱dɛ cäŋ kɛɛl mi wä nɛmɛ thuɔk. I will talk about division luc kuth ni Nuɛri, too many church in one city. Ram kɛ la ten, luaak kɛ la ten, la ten ɛ jɛn a rɔ thin, kɛnɛ wäl diɔk. Ba cɔl i̱ luaak. Instead of dee already mat, ba kim division. Something ba mɛt kɛ show mun nɛmɛ thuɔk. I will target church. Bɛ ri den bɛ lat kuran disagree kɛ mi go̱o̱ri. Bɛ na go̱o̱r bi ben bi luɔk ruac de. Tin tekɛ experience kui̱ luak Kuɔth wa luek kun nhɔk cɛn luek kun däk piny jɛm. I will bä ben kɛ jɛ topic kɛ mi wut dämɛ thuɔk. Okay. So mɛ ruac mɛn ba mɛn lat yɛ wut cä ben kɛ Omaha. Ɛ runi inauguration dak rɛth ɔ. Alo ni ba ben kam kuɛn wɛri. Please ber tomorrow ba tok a thaa wɛrɛ. Ŋi̱i̱c yɛ address ca gɔr. So mi ti kɛ thiec bi nɛy di ŋäc kɛ seat bi yɔt kɛ. Ti ŋa̱c kɛ wun nɛ nɛ ba lɛl wi̱i̱. I hope ŋi̱i̱c kɛ. This is very important. Yɛn diɔ̱k ma diaal banɛ jɛ run kɛ inauguration day. Banɛ jɛ luak Kuɔth kɛ Sunday kɛ bä pal bä kɛ Sunday luak na pal thin cɛ jɛ bä pal thin luak. Ba Kuɔth thin dɔ̱ŋ ba nɛ thin kɔn jaal. And we don't know, I don't know what luak ti kɔn luek piny wan wä man before kan jiɛ a lot of church. Lutheran, Catholic, United Methodist Church, all church, you name them, a lot of church, a lot of church in other states. Okay, so ɛni ca thiaŋ gɔaa yɛn diaal. I know a lot of which ta Omaha, la wä live from downtown Omaha. Tana downtown, in the middle of downtown Omaha. Okay, so yɛn diaal lɔc tɛth ko ca ben. Please bɛ run cu pɛk. Run ɛ Saturday. Ber cu pɛk kɛ time dan na bi late kɛ 2 hour. Ber on time. Ba tok ɛ thaa wɛrɛw. And then di cu pɛk kɛ 12:15. But time is money. Make sure ci ben kɛ time ca lat. All right. Very important ko na ben on time. All right. Okay, my bill tem bla. Bro. Bila nyul gua. Yan bill. Ini le gudum bill ben my bill bla. Lem to da won. Mal ma gɔaa Nuɔri kä Omaha, Nebraska. Ba kɛl ɣän Gaibul kä Seattle, Washington, kɔn ji̱ Washington State. Ti nɛy kä Omaha live in Omaha, Nebraska. Bä nɛy kɛ jɛn lat in cia liŋ kä Gaibul inauguration. Kuäär Nuɔrä ni dak rɛs wan. Jɛn lat in bɛ kɛ nɛy. Wee jɛ in ji̱ Omaha go̱o̱nɛ yɛn wä diɛ turn off. Lät mi lat ɛn kɔn diaal. Ɛn jɛn i̱ ciɛ liŋ ɛn ɣöö ɛn Saturday tuɔk ɛ Saturday noon. Ɛn jɛn duundɛ wä nyin kɔn a wa too late cäŋ ya ŋa̱cnɛ Saturday bä bi raan ben after 2 hours when ca duɔr wä too. Kä Saturday ca kui̱n thi̱n kɛn Saturday mi yɛn kɛ jɛ. Ɛn jɛn mi wä gua̱a̱th wä yɛn kɛ jɛ wä cop ca bä tiɛ jɔw. Thilɛ 30 minute kɛ 40 minute. Guɛyä. Saturday ɛn jɛn i̱ cia liŋ. Bia given gua̱a̱th sanas ti ŋer kɛ arbianikiɛn. Ka jäl ti bɛ gua̱thni kɔ̱kiɛn tekɛ ti bɛ kɛ thi̱n kɔ̱kiɛn. And ta̱a̱ wä nɛ kɔ ti bɛ kɔ kɛɛl bä nɛ kɛ Seattle, Washington. But bikɛ cop run kɛ Saturday mɛ yɛ Saturday, lakin there's some issue mi lɛ bä tuɔɔk kä flight diɛn ya naŋ kɛn. Ɛn ya flight ya lɛ bä miss kɛn. Guɛyä bä täk gui̱i̱r rɛy pɛny. Ca ciöt kiɛn mɛ mention. Ɛn jɛn kɛn dup ci kɛ niɛn guɔ yi niɛn thin ɔ. Run ba kɔn bɛ jiɛ ca lat ca tuɔɔk. Ɛn jɛn the good thing ɛ wä nɛ ca ri nyɔ jiɛ flight diɛn. Guäth na ni cikɛ bɛ stuck thin. Ɛn jɛn. Ma tɛkɛ ram, ma tɛkɛ question, ma dee kɛ no̱o̱ŋ bä kɔn nɛ Garbol bä kä dir ben ma tiak guiy yɛn viewers. Ɛn jɛn ci ri nyɛ cia liŋ cɔal wun wär biɛl nyɛ, ta̱a̱ kɛl ɔn Garbol ɔmɔnɛ kä downtown Omaha. Ɛn jɛn ma tɛkɛ ram ma go̱r wä dee di bɛ dee kɛ thiec kɛ di tɛkɛ riet. You're highly welcome, di rɔ nyuɔth dee ino̱o̱ŋ. Ɛn jɛn very much thil mi di̱i̱n bä lat ɛlɔ̱ŋ, ruacdɛ bi kuɛ, dee yɛl moc kɛ can yɛn viewers ti di piny. Ɛn jɛn mi te raan kɛ thiec kɛ ta̱a̱ ba lɛl kɛ creation tomorrow. Ku ti kä Australia guiy wä, Guic yɛ bä dɔ̱ guic kɔ kɛ ti kɛ Canada or ji̱ Africa bä dɔ̱ yi ker wä kɛn ji̱ Europe. Ɛn jɛ ɛn aŋot kakɛ ɛn ɛ gä ɛn show. Dɔ̱ bakɔ tekɛ another 45 minute. Dee kɛ nɛy kɔ̱kiɛn di go̱r ɣöö di ruac bä dee kɛ kɛ nööŋ. Go̱r kɔn ca go̱r ni, go̱r ni. Go̱r ni. Yeah, look like ŋot ɛ bä. Ŋot ɛ. Yeah. Guic yɛ yom ɛ gɔaa walɛ Friday night. Jɛn wɛn in la lɛl kɛ show ni. Kɛn a very important show mi di kɔn di a ruac thin a walɛ. A creation duŋ Nuɔrä here kä United States. Ɛn jɛ ba gat Nuɔrä ma ca kuany kɛ pay guɔ rɛw. Ruɔn ba dhɔr da̱ŋ rɛw wi̱i̱ jɛn da̱ŋ rɛw wi̱i̱ rɛw. Kɛ ruɔn ci wä jɛn a kuany kɛ jɛ kɛ pay guɔ rɛw. Ci gua̱a̱th ben wä ba ku kui̱n kä office today. I mean tomorrow. Ɛn jɛ kuɛ jɛ ma bi lɔc nɛni tin tek kä US kɛ ti tɔ Nuɔri. Bɛ tɛth kɛ yikɛ tek kɛ gua̱a̱th bäär kɛ liep kä ɣöö ba ram ma jadid ma ca liak kɛ kɛn legitimate ba kueŋ kä office tomorrow. Ɛn jɛ kä guic jɛ kɛ guicdä bɛ community Nuɔrä bɛ luɔc gua̱thni kɛ bɛ make great again la lar kɛ Donald Trump. Our community bɛ united again. Ko community Nuɔrä yɛ jäl kɛɛl ca tiɛɛr ɛ father amɛ ɛ kuäär mɛ dan cɛ jäl kɛɛl community Nuɔrä ɛn jɛ ram yɛ ko luɔc thin ɛn bɛ jäl kɛɛl luɔc ni gua̱thni kɛ tɛ form kɛ jɛ ni kɛ 19 something. Form nyɛ ŋuɛnɛ kä US. 95. 95. Jɛn ɛ form kɛ jɛn community Nuɔrä. Ɛn jɛn. So jäl kɛ kɛɛl Nuɔrä mɛ dan mɛ ciɛn kuäär pay was recently. Mɛ cɛ ben kuäärä and then Nuɔr community mɛn mɛ tɛ kuäärä kɛn last 5 years or 7 years. Kuɛ ɛn 5 years. Ɛn jɛn Nuɔr community jäl kɛ duuni go̱o̱k kɛ nɛy ti gɔw Nuɔri ca go̱o̱r wä nɛ bikɛ lɛ dee kua̱r da̱ŋ rɛw kɛ nyɛn dhɛ mɛn ɛmɔ mɛ kueny jɛ kä office. Ɛn jɛn ca go̱o̱r wä ba lim nɛ election. Dee diɛn mi wä täm nɛ wä wä thuɔ̱k na wi̱i̱ täm nɛ thuɔ̱k. Ca ram mi nhɔk kɛ kɛn diaal ca kuany can kä wä bɛ gaat Nuɔrä bɛ kä bɛ rol kä kuäärä ji̱ diet ɛ no̱o̱ŋ ɛmɛ ram mi bi tekɛ liŋ kɛ teenager. Ɛn jɛn kɛn kua̱r diaal ɛ ci wä thikɛ good relationship with kɛ gaat Nuɔrä ni tɔ̱ ɛn kulɛ ben nhial la teenager. Ram mi ya kuany ram mi gɔaa mi bɛ Nuɔri ti te gaat tɔ̱ ni kɛn gaat nyiet te teenager bɛ kɛ no̱o̱ŋ nhial bi lär kɛɛl kɛ jɛ. Mä ji̱ ram mi nan mi te kɛ Canada or Australia or Europe. Guɛcɛ jɛ bi nɛn run bä creation wä bi kɛ nɛn kɛn youth diaal ti ki mi ben kä Nuɔr community cikɛ turn up agɔaa kä kɛn ite lar kɛ mobilization kɛ wä ca ram mi gɔaa mi nhɔk kɛ kɛn ca no̱o̱ŋ Nuɔr community wä bɛ bi la kuɔr. Cikɛ tek, cikɛ lä long term kɛ campaign manager kɛn youth. Ɛn jɛ a cɛ rɔ mi cɛ liŋ kä Gatbol la ga̱a̱c ci ben kɛɛl ɛn a gatdɛ. Cɛ lä Muduŋ dɔ̱ ŋa̱c Muduŋ. Bia nɛn run gat mɔ young man mɔ tɔt mɔ lɛ lan mɔ gɔaa bä kɛ bä within next 10 years to come guɛy bɛ la kuɔr bä kä Nuɔr community ŋuan kä US. Ɛn jɛ kɛ kuäär Nuɔrä ciɛ duŋ ram kɛl ɛn raan. Dee ran kɛ kuäär Nuɔrä. Ɛn jɛ mani gat nyiet ciɛ duŋ wuni. Ɛn jɛ ɛ duŋ nɛni diaal. Ɛn jɛ. So okay, wait. I think take this one away. Okay. Jɛn nɔŋ nɛy ram ya kuany kä kɔn nɛy te cak lät bum wä ba wä te kuäär Nuɔrä ba bi gaat Nuɔrä bɛ kɛ ba unite. Cakɔ ben cakɔ lät ti diɛ kɛ lät aŋuan ni cakɔ päl. Ɛn jɛn kɛn te raan ɛ cui̱dɛ mi rɛŋu la bäny jɛn ɛ piny. Ɛn jɛn kä wä bɛ nɛmɛ bɛ lät kɛ gua̱dɛ. Ɛn jɛn nɛmɛ thilɛ political Farɛ kɛ Nuɔrä ku tëë kä IG, IO, SSOA, Kitgwang, whatever, mi cɔal ɛ party Cirillo, along ji̱ kɛ Nuɔrä, go̱o̱r ji̱ ŋuɔnɛ. Nuɔr, Nuɔr. Banɛ bɛ latdä duŋ Nuɔr, canɛ bɛ latdä politics in. Tɛkɛ gua̱a̱th kɛ politics. Ɛn jɛn kɛ ɣöö go̱o̱rä kɔn diaal ɛn Nuɔr, thilɛ political party mɛ ba bä jiön nɛ ji̱ raan nikä, but lar kɛ näk duŋ Nuɔrä. Ɛn jɛn mi wä wä thuɔ̱k ŋäc ram wɛ̈ɛ̈n in bɛ thi̱n mɔ political party dɛm bɛ thi̱n. Ɛn jɛn cir mi ciɛ liŋ kä Garbo. Ɛn jɛn thil mɛ ba ta̱y kä politic. Banɛ lat din in gɔaa kɛ Nuɔri tomorrow. Kɛ wä kuɔr in ji̱ di̱t ba is one to office tomorrow. Bia jɔw rɛ bia liŋ mi bɛ lät kä gaat Nuɔrä. Tekɛ speech mi ba bä lat na an raan go̱o̱r wä bɛ mi ba bä lat kɛ kuɔr Nuɔrä bɛ liŋ run. Whether kiri ben ŋuanɛ, Garbo lɛ jɛ ram biɛ coverage. Jɛ ram media ŋuanɛ kä Nuɔr community. Ɛn jɛ. Yes, cɛ rɔ cay. Okay. Yeah. Guiɛ jɛ, you can join live tomorrow over. Kɛ time ba coverage jɛ ɛ Garbo. Kä Nas News Network. Ɛn wanɛ. Ɛn jɛ. Ma ji̱ ram kɛl mi la fan Garbo bä, kä you have to follow us kä Nas News Network. Ɛn jɛ live tomorrow kɛ wa kui̱ ŋa live. Ɛn jɛ biɛ gui̱ ta̱a̱ lar kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛn ɛ look like thil ram ma jɔc kä yɛ ma go̱o̱r wä ni dee no̱o̱ŋ rɛy. Yɛn a nikä dan wärä. Ɛn jɛ Friday kä kɔn diaal guiɛ. Can kɛ di̱i̱l bä ruac kɛ kɔn kɛ ta̱a̱ ni wëë kɔn tomorrow. Ɛn jɛ kɛ tiat ilat ɛ yɛn busy ni for tomorrow to getting ready. Ɛn jɛ bi kɔn a moc kɛ di̱i̱l. Yeah. Ca thiaŋ di yɛn diaal. All right. So yɛn ɛ diaal te kä Midwest, state of Nebraska, state of Iowa, state of Minnesota, state of South Dakota, state of Utah, state of Colorado, state of even Arizona. Ya kɔn state of Washington cakɛ ben. Than a dup kakɛ airport bikɛ cop bi yɔɔk run waŋ, then a cikɛ riey nhial ti kɛn mith. So yɛn ɛ diaal ti kä Midwest yɛn guak kɛɛl yan gɛr yɛn kɛ 4, 5 hour, 6 hour, something like that. Yɛn mi diaal gɛr kɛ than in 1, 6 hour. Kɛ thiek yɛn along. Yeah, you need to come to run a Saturday. Dak nɛy ti lɛt kɛ weekend. Kɛ nɛy ti tɔt high percentage kä kɔn la lɛt kɛ weekday. So you need to come tomorrow. Kun mɛ very important kɛ kɔn kun nɛ mi lat kɛ duŋ community kä guan wun nɛ bi na ben kɛ big number. Ku ba mɛn ba bi lat kɛ nɛk new leadership. And then guan bi na ben bi raan bi liɛl. So ku thimɛ lat kɛ mi ci guŋ cɛt a wun mɛ inauguration kä ram mi dɔ kuäär kam kɛ kuäär bɛ tɛr kɛ nɛy ruac kuɔ cuäär bi ram mi dɔ̱ŋ kam kɛ kuäär. Mɛn bɛ lar bɛ lat ku ba cu ŋa̱c ŋu bɛ lat naath kɛ tukdɛ. And then bɛ cu ruac. Tomorrow non-political inauguration day kä Midwest kä city of Omaha. A tok run kɛ 12 bä kä midnight, 12 to 12, 12 hour. Jɛn wɛc a lɛl jɛ kɛ dhil tekɛ ŋa̱r a tekɛ good time. So bia den kä live video bi wɛc dɔŋ ti cieŋ ci kɛn mɛk bi guic bɛ lath kä live video. From ni kɛ tukdɛ wä ni guudɛ bä te thin. All right. Man jɛ kɛ run mi kɛn kɔm jɛ kɛ 15 years, 10 years, 5 years kä Midwest. I'm here kä downtown Omaha. Jɛn ti nɛnɔ live from downtown Omaha. Okay. So te lɔc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kan ŋa̱t kan share bɛ kulɛ share very soon. Ɛn liŋ kɛ ɣöö dan ŋuɔ̱t ben kä studio. Yɛn diaal ɛn wä yɛn gɔaa ɛlɔ̱ŋ, yɛn big city of Omaha, yɛn ji̱ wec in di̱i̱t, yɛn a cor wec in di̱i̱t kɛ ŋuan yɛn for sure. I hope di ɣöö yɛn duŋ ŋuan dun bɛ jɔɔc run mi bia ben kɛ big number. Nyi di kua ben run amɛn in gaadi. All right. Ko I think run bɛ dhil ben na thiec ɛlɔ̱ŋ. Mɛk cu dual run ko bä ben kut ko ŋa̱c ɛ peth run ni ŋuan ŋa̱c ɛ kɛ diaal. Bä rin bä kuran. Bi thiec. Ba inɛ nɛ diaal. I will go around everywhere. Bä jɔk, bä dɛɛ, bä nhiam. Thil gua̱ bia nɛn thin bä cuɔ̱ŋ thin. I will walk around ku bä ji̱k ni ŋuan ku bä na thur. Bi raan nɛn kɛ guic bä thiec. Okay. Nyiri diaal bä diaal yɛ loŋ tomorrow. My fan kɛ diaal kakä Omaha loŋ. Kakä Lincoln. Oh, kakä Des Moines. Kakä any city kä Minnesota. Any city kä Omaha. I mean kä Nebraska. My fan ni ŋuan. Ŋa̱ ni ŋuan loŋ. Ci ku ta social media. Wa ben kuran bi thiec ku jal kɛ my camera. Ba yi lɔ ta live video. Ba yi nɛn, make sure jɔrɔ yal kɛ ko ba yi nɛn wɛl kɛ lo. Wɛl Nuɛri kɛ nɛ ko kɛ. Ko bara thiec. All right, bi ciöt bi lar kɛ bi cuali di kuay ji. All this like that. Kɛ thiec dɔ diɛ. Bi thiec nɛ, what do you think about this speech ala dɛg rɛ today? Kɛ dɔ bi thiec kɛ ŋu nɔŋ in guɔth mɛ, why, what is, ɛŋu mɛ kɛ, ɛŋu la important why yi ben guɔth. Bi thiec kɛ thiec ni ŋuan dɛ kura ran media. Bi thiec thiec mi something very, ci difficult. Sometimes ba difficult. So sometimes very, very funny question. Anything very mix different round. Ku ne good not a good time. That is the work of the media. Ku guru ne real big a good time. Non-political. Sometimes you think diɛn ben cu naŋ too personal. Ku sometimes, you know, you ŋi̱i̱c yɛ media. And funny, ci kɛ ne okay. Okay. Dɔ̱ŋ ki thiec dɔ̱diɛn, bi lɛ li̱w a tok. That's why it's good about tok dɔl. Okay. All right. What is this? Okay. Let me do this. Bä kɔn moc kɛ music. All right, all right, all right, all right. Yɛn wääri bɛ yɛ la duɔr yɛn diaal kua go̱r päl go̱r ɛn ni mal nuɔr päl go̱r ɛ dɔŋ dɛ tɛ gua. Yɛn wääri bɛ yɛ la duɔr yɛn diaal kua go̱r päl go̱r ɛn ni mal nuɔr päl go̱r ɛ dɔŋ dɛ tɛ gua. Yɛn wääri bɛ yɛ la duɔr yɛn diaal kua go̱r päl go̱r ɛn ni mal nuɔr päl go̱r ɛ dɔŋ dɛ tɛ gua. Päl ni kur dɛ tɛ gua. Cɛl nɛn nɔŋ yɛn ni lia̱a̱ gan wääri. Wi̱i̱ wiaa wä thuk rɛy gan ji̱n wä. Bia ŋu jek thi̱n ni lia̱a̱dun. Päl ni kur dɛ tɛ gua. Cɛl nɛn nɔŋ yɛn ni lia̱a̱ gan wääri. Wi̱i̱ wiaa wä thuk rɛy gan ji̱n wä. Päl ni kur bia tɛ gua. Cɛl nɛn nɔŋ yɛn ni lia̱a̱ gan wääri. Wi̱i̱ wiaa wä thuk rɛy gan ji̱n wä. Bia ŋu jek thi̱n ni lia̱a̱dun. Kar päl ni kur bia tɛ gua. Cɛl nɛn nɔŋ yɛn ni lia̱a̱. Ay päl ni kur bia tɛ gua. Kan cɛl nɛn nɔŋ yɛn ni lia̱a̱ gan wääri. Wi̱i̱ wiaa wä thuk rɛy gan ji̱n wä. Bia ŋu jek thi̱n ni lia̱a̱dun. Yɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱r ma bia tɛŋ ɔ. Dɔm na rɔw bia kä caŋ ɔ. Kua mat yɛn diaal banɛ cɛŋ ɔ gɔaa banɛ car mat kɛɛl. Dɔŋ bi Kuoth lɔc kɛ luɔc kɛ yɛ. Dɔm na rɔw bia kä caŋ ɔ. Kua mat yɛn diaal banɛ cɛŋ ɔ gɔaa banɛ car mat kɛɛl. Yɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱r ma bia tɛŋ ɔ. Dɔm na rɔw bia kä caŋ ɔ. Kua mat yɛn diaal banɛ cɛŋ ɔ gɔaa banɛ car mat kɛɛl. Dɔŋ bi Kuoth lɔc kɛ luɔc kɛ yɛ. Dɔm na rɔw bia kä caŋ ɔ. Kua mat yɛn diaal banɛ cɛŋ ɔ gɔaa banɛ car mat kɛɛl. Yɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱r ma bia tɛŋ ɔ. Dɔm na rɔw bia kä caŋ ɔ. Kua mat yɛn diaal banɛ cɛŋ ɔ gɔaa banɛ car mat kɛɛl. Dɔŋ bi Kuoth lɔc kɛ luɔc kɛ yɛ. Täämɛ jur diaal gɔw kɛ. Cikɛ kur thil kɛ ciɛ dual. Kar nɛn lia̱a̱ cɛ rɔ luɔ̱ŋ kɔnɛ. Kuarɔ man nuäärä ba mal. Gɔw kɛ. Cikɛ kur thil kɛ ciɛ dual. Kar nɛn lia̱a̱. Ɛn täämɛ jur diaal gɔw kɛ. Cikɛ kur thil kɛ ciɛ dual. Kar nɛn lia̱a̱ cɛ rɔ luɔ̱ŋ kɔnɛ. Kuarɔ man nuäärä ba mal. Ɛn täämɛ jur diaal gɔw kɛ. Cikɛ kur thil kɛ ciɛ dual. Nɛn lia̱a̱ cɛ rɔ luɔ̱ŋ kɔnɛ. Kuarɔ man nuäärä ba mal. Bia kɛ tuɔmɛ dee mal lo̱ŋ. Bi kɔn gɔ̱r rɛy thora. Bi kɔn gɔ̱r palä ciaŋ mi jiäk mi riaw kɔnɛ. Na pa̱ny kɛ yɛ kä bi yɛn guɛl. Lo̱k yɛn mi gɔaa mi dee mal nuŋ. Kä ŋɔaŋ ɛ Kuoth ciaŋ ni ŋun wecda. Palä cieŋ jiäk bi wecdan gɔaa. Rom na rɔɔdan bi Kuoth mal nuŋ. Dämandan ba kulal gua̱dɛ. Banɛ kulɔŋ bi guɛl cuŋ gɔaa. Tiakɛ tuɔ̱ɔ̱m mi dee mal nuŋ. Bi kɔn gɔ̱r rɛy thora. Bi kɔn gɔ̱r palä ciaŋ mi jiäk mi riaw kɔnɛ. Na pa̱ny kɛ yɛ kä bi yɛn guɛl. Lo̱k yɛn mi gɔaa mi dee mal nuŋ. Kä ŋɔaŋ ɛ Kuoth ciaŋ ni ŋun wecda. Palä cieŋ jiäk bi wecdan gɔaa. Rom na rɔɔdan bi Kuoth mal nuŋ. Dämandan ba kulal gua̱dɛ. Banɛ kulɔŋ bi guɛl. Mal mi gɔaa kɛ thiaŋ. Jɔwdɛ yɔ mar ɣar lɔ gɔaa ta̱a̱ thi̱n ɛ gɔaa mi. A new place ko ta̱a̱ kä city of Omaha, ci in my regular studio area. Cɛ gɔaa loŋ, information ni jɛn ɣöö ci nɛ ben kä Omaha, irun ku inauguration day, duŋ dak rɛthɔn, ba tuɔk ɛ 12, according to the information, kä la ni la information ba tuɔk ɛ 12, dɔŋ kɔ dak ɛ 12. Ku na tekɛ good time, tekɛ dance, tekɛ dit ba cɔŋ, all this good talk. Ram mi keny mi jek, bia jek tomorrow, kɛn kɔn mi jek, bi kɔn jek run. Bia nɛn bä kam nath ku bɛ na thur. Bä tekɛ live video, and then I make sure cɛ ram mi bɛ ran, camera bɛ la point du ba inɛn. That's what I'm doing, what I will do tomorrow. Ɛn a lɛ ni ciaŋ, jɛn my job. Maybe sometime bi thiec, fa jɛ guam dɔŋ ki bi thin bi, dɔŋ bi thiec, something, what do you, why, ŋu ci ben why, jɛ kɛ ŋu ci guic, what do you, ŋu ku expect Nuer community kɛ next year kɛ so. Tekɛ change bi tuɔɔk kɛ Nuer community mɛ. Anything like that, kɛ ran media, bi thiec kɛ thiec mi dɔŋ mi simple question, difficult question, ku defend kɛ mi ci thiec ben yɔ thiec ra. Ɛ jɛn ɔ kɔn diaal. Thank you. Tëë mi kuɛn mi tëë mi dɔgɔ. So, yɛn di Omaha, I know, ŋun a lɛn ko Friday night. Tomorrow ba Saturday. Hopefully banɛ jek tomorrow. I'm here in Omaha. Okay, cä tekɛ Seattle, tekɛ Omaha, I'm paving right now. I'm in Omaha right now. Ɛn a kä big city. Cä kɛ thuŋ jek kä tha̱a̱ŋ mandan. Kɔnɛ, maybe, maybe alo ben a kɛl. Kɔn ben jɛn kä cɛ tekɛ ba ben jɛ lɛ. I guess Wednesday. Yes, Wednesday, yes. Bɛ Wednesday. Wow. Kä ba wal kä Friday. So ma ca ran Omaha ni wal. No, already. So it's been a long time. Okay, so live from Omaha, ku nɛ Nuer community bɛ tekɛ inauguration day tomorrow. Dak rɛthɔn ba sworn in tomorrow to be official Nuer community president kä United States tomorrow. Between by 1, I think mi kiɛ 1 about 2, maybe 3, bɛ ku defend. Kä schedule ca lɛ kä ni that schedule. All right. A union on Sunday. Oh, Boma Jok. Thank you. So hopefully dɔŋ ba join. We'll take a time. Thank you, Bull Day. Yeah, good. That's you, you're right. Yeah, Nuer community dan. Community mɛ. Community bum bum. Cu lɔ di luɛri Nuɛri tekɛ nɛn, we are strong. Kɛ ruac, kɛ ko̱r, kɛ mɔc, kɛ anything. So century kiɛ generation la tekɛ change. So century mi cɛ ben la tekɛ ta̱a̱ dädiɛn. Generation mi ben bä la tekɛ ta̱a̱ dädiɛn. So jɛn ku la guiy nɛnɛ community te nɛnɛ te nɛnɛ. Tin diaal la kɛ rɔ̱diɛn kɛ kui̱dan kɔn Nuɛri. Cu lɔcdu luɛr. Thilɛ kɛ luɔt bikɛ thuk. Kä bikɛ thuk kɔn. Bikɛ thuk kɛ ji̱n. Bɛ kɛ thuk kɛ ɣän. Kɔn diaal ba, kɔn diaal ba rɔ mat kiɛ kɔn diaal ba rɔ mat kɛɛl banɛ kɛ thuk. Ala ɣöö thilɛ mi la impossible wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Mi lät kɛ human being ci impossible. Ɛ possible kɛ ɣöö ba change. Whether bɛ tam di̱i̱t bɛ naŋ, ba change. So ɛ jɛn kɛɛl bi lath ji̱th. Community mɛ thimɛ dee mɛ riɔk. Human being mi tekɛ ciök. Ɛ do̱r, ɛ do̱r rɛw kɛ do̱r ŋuan ŋuɔ̱t ɛ bɛ kɔn kɛ. Thilɛ mi ŋuɔ̱t kɔn kä lɛndan ɔ. Kä ti kɔn condition nɛ kɔn ti critical condition. Kä thi gua̱w kɔn thin ɛ buɔ̱m. Ku mi lɛ kɔn duɔ̱ɔ̱ni ciaŋ kɛ ta̱a̱ gua̱n duɔ̱ɔ̱ni kɔn. Lɛ kɔn lɛn mi tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi tekɛ duer ci kɔn a lɛt. Alo ci mi lar kɛ rɛy diɛn ŋundɛ tɛɛr ko̱r mi tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ci Nuäär ko̱r mi thil cuɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ tɛɛr. Ɛ jɛn kul guecɛ mi kä South Sudan ca kɔn dee jɔl kɛ ci kɔn mi lɛt. I don't want good in politics ku kan kɛn go̱r bä rɛy kɛ kui̱dɛ ku bä rɛy kɛ kui̱dɛ kä Omaha maybe kɛ Sunday night kiɛ Friday kiɛ Monday morning before kan jiɛn. Maybe I will talk about politics. Let keep it kɛ run inauguration. Ku banɛ luny thi̱n kɛn topic mɔ ku thok gua̱ wä thi̱n. A very important topic mi bi kɔn ruac thi̱n kɛ gua̱th diaal until ci kɔn cop kɛ gua̱th diaal tin la mi la lat kɛ gua̱th Nuɛr bi community bɛ cuɔ̱ŋ gɔaa. Okay? Bi run ban bi jek ban däman inaugurate ban moc kɛ riet com kɛ bi moc kɛ thiec. Anything riet com kɛ thiec ki bi liɛŋ kɛ mi latdɛ. Kɛn i̱ bi ruac tɔni. So you need to come tomorrow, show me a very important day. Ku banɛ cia rialikä. So, yeah, ala comment ti ku ti ci rɔ connect kɛ show, tagɛ power ku bɛ delete ku a focus kɛ mɛ latdɛ. Ram gɔr min gɔr jɛ mi gɔr jɛ, but you know tagɛ power go do delete ku cɛn go bɛ na distract. And man ba kɛ Omaha inauguration and non-political. Wu kuna inform kɛ media ku run ber banɛ dämandan gadan guran bi na ba bi kɔn mi inaugurate banɛ bɛ kam kuäär Nuɛri. Jɛn bɛ nɛy jɛn my job. My job ku bä na thu. That's a media man. My job ku bä na inform kuäär an media. Ci information person ku kui̱ dak rɛ thɔn, but jɛn wun nɛ ran media mi lat kɛ Nuɛri la gor show up thin mi takɛ time. A very important. That's my job. Ran media. Takɛ riet bä kɛ Nuɛri community. Takɛ riet mi lat kɛ nu political bä riet thin anyway, bä riet thin takɛ riet. Tak mi cɛ ben la gua̱n bä ruac thin, you know that lan show mɛ kɛ ti diaal. So tomorrow, my friend, even I hope kɔn ma lual dɔ̱ŋ ja dup somewhere kä Chicago, dɔ̱ŋ kɛ ci rɛy ni la stop kä Chicago, dɔ̱ŋ bɛ make tonight kiɛ bɛ ni yɔ run waŋ. Kɔn ma lual, it seem to be according to the news, you know, wa bɛ ben. That a good news along. Kuan ma lual mi ti kä Chicago kiɛ ti kä North Carolina kä maybe ci yin kä Minneapolis. So let us know. Banɛ bi jɛ guru kɛ banɛ guran tɔt banɛ bi inaugurate. Okay? Hopefully ni bi ben. For sure ci dee pa. Ko yiram kɛl community. Nɛ ni ŋuan. Amani former Nuer community leader ga cɛ kiɔk diɛ bɛ show up ru kɛn nɛ ko bi kɛn kuäär bi kɛn bi thop bi kɛn bɛ kam new leader. I hope diɛ bɛ jɛ ɛn ka dup kɛn idial tɔn ko baka thiec run kɛn idial tɔn wala nɛn. Ɛn amɛ ŋa̱c ɛ bi tekɛ leadership Nuer community whether ti kɛ chapter ti kɛ ni ci nɛn bi wu thiec. Ɛ ji̱n pastor bi thiec bä thil ram palä. That's my job bä jal kam nath ci nɛn ŋa̱c, oops, tëkɛ mi dee bä thiec ji̱ thil rɛw dukɛ ran media. Bi thiec ni dee nath ko ba liŋ nɛ diaal ni nanan dɔ̱ŋ cikɛ ni dɔ̱ŋ thiec ji̱. Bi liŋ dɔ̱ŋ make sure ci rɔ yal kɛ bi thiec. All right, bi guɔ̱ɔ̱r, bi guɔ̱ɔ̱r. Okay. All right. So, anyway, you know, my enemies, my friend, I don't care. I like you. I love my enemy. Ci ma nhak my friend. Okay. Ko thilɛ waŋ mi jiɛk ra. But takɛ riet ko cɛ mi kan duɔth nhɔk. Guiɛ jɛ lɔ cɛ sɛn mɛk. Then ta gak ni ciɔŋ thilɛ time. Thilɛ time ko something mi connect, kiro connect reality. Ai, bɛ dhil gak kɛ reason bi bɛ lar ji̱ kɛ reason mi kɛn agree mi go̱o̱ri ji̱. So jɛn wee ban community banɛ yiëë jɛ gɔaa. Community dan banɛ naŋ kɛ level ti gua̱n dɔ̱ŋ ni kɔn thin mëë dan ciaŋ la ciaŋ na mi na ni wi̱i̱ni ni wi̱i̱ni mi ŋi̱ci jɛ. Jɛn go̱o̱r bi lat kä bi kui̱ jɛ. And then go̱o̱r education ko ba iŋ yɛ. All right. Ya go̱o̱r thuɔ̱k. Mi keny ni thuɔ̱k go̱o̱r. Mi ji̱ thuɔ̱k go̱o̱r. And then ala wä tikɛ issue thuɔ̱k gɔaa ni jɛn mi jäli ji̱n thuɔ̱k. Ku mi ji̱n thuɔ̱k ku jäli, therefore riet bi thuɔ̱kdu ba thuɔ̱k. Mi ruac ji̱n kɛ dhik dɛɛkiŋ ɛ kac. Dhik dɛɛkiŋ ci ruac gɔaa. That's the political talk. Ko politics ruac jɛ nɛnɛ jɛ thuɔ̱k lat. Ruac thuk cuɔ̱ŋ nɛ thiw. Ki ba cuɔ̱ŋ nhial. Ki ba tiɛr piny. Ki ba wä kɛ cuec. Ki ba wä kɛ cam cɛ bi gɔ̱a̱ŋ ba naŋ. Kɛ wä ji̱ cuɔ̱ŋ jɛ thuɔ̱k. But political ɛ dhik dɛɛkiŋ. That's why. Ca Nuer community ca politicize thil thuɔ̱k mi thin yaŋ kɛl. Ji̱n thiec ran bɛ lar ya ni ma tëë thuɔ̱k a ben. Ciɛ ruac mi gɔaa kac jiɛkɛ politic ŋuan di̱n kac thin. La wä ci thil thuɔ̱k wä thin ŋuan ni kac la thuɔ̱k kuiɛ. So you need to come tomorrow. Go ban mi meet ko go̱r ba take a time to my friend tomorrow. A lot of my friend tomorrow kɛnɛ Sunday ko bä luɔk ko bä pal. All right. Luɔk ko cɛ ca guic bɛ na wä thin run. Mɔlä kɛ Sunday, I will be there. Kɛ time ba tok yɛ mi ɛ thiaŋ kiɛ cäŋdä, I'll be there. Make sure ji̱n ci ben run kä inauguration dak rɛ thɔn. Ben run kä Omaha. Ba tok ɛ 12. Bä dak ɛ 12 midnight. Scoop it out a good time. You need to come tomorrow. Ber. No, la wä ci go̱r ben think about it ko ben run ko go̱r kɛ ji̱, a ji̱ Nuäär. Ber kä duŋdun. Ko mi ji̱ pak. Alo, cɛ gɔaa, la cir mi ni ŋuan. Dɔŋ inɛ rɔ pak, cɛ gɔaa. You need to come tomorrow. Ɛ ram ciɛ yɔrɛ bɛ dɔŋ ciɛ nɛn kä dɔŋ ciɛ guic dɔŋ ci te kä cɛw la wä guic ɛ tam. So please, mi ti kä cɛw, la wä biɛ cu nɛn la wä nɛ cɛ nɛ bɛ kɛ phone. Otherwise, cɛn phone bi kɛp. Yeah. So let's see. Ci nɛ bi jɛny loŋ ba information. Maybe bä wä commercial bä kɛ luny jɔk ba bä gɛk. Ɛn ɛ jɛn. Ɛ lɔcdä täämɛ kɛ ram in bi jɛ liŋ. Kɛ gua̱a̱th mi tɔɔt ɛ kädi ɣän go̱o̱ri jɛ ɣöö bä yɛ moc ɛ dit. Ɣän dämɔɔru mi Samuel Gai Tut Can. Kɛ ŋa̱c yɛn diaal. Gua̱thni diaal tin te yɛn thi̱n. Tääti tɛth lɔcdä kɛ ɣöö bä yɛ moc ɛ dit thil mi di̱i̱t mi dee lat ɛlɔ̱ŋ. Bä nyuɔ̱th ni ɣöö bi yɛn dit liŋ kä bia liŋ kɛ jɔwdä täämɛ. Ɛnɔ. yɛn tëëdan. Buɔ̱mdan tëëkä Ŋundɛŋ. Ni alan no̱ŋ ɛ Ŋundɛŋ. Buɔ̱mdan tëëkä Ŋundɛŋ. Dɔ̱ŋ muɔrä ɛ Ŋundɛŋ. La wal nɛ Ŋundɛŋ ɛ yɛn buɔ̱mdan. Bar jɛ yiëë. All right, cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ yɛn lar ɣöö cä ben ɣɔw ma kä run inauguration day kä Dak Rɛthɔn, a tuɔɔk kɛ 12, wä dani kɛ midnight. Bɛ na tekɛ good time tomorrow. Tëë kɛn bi jek dik bi jek. Ɛn ram mi tekɛ thiec, tekɛ concern, bɛ run. Bɛ run kun, bi kɔn ben jek, bi ben bi witness, bɛ run, you need to come tomorrow, ku a jɛn bun certify. Ti ci bi certify kɛ ben dɔŋ ca lat. So a good day, run. Ku, you know, thilɛ mi la perfect ni ciaŋ, 100%. Ni mɛ kuany kɛ Obama, te nɛ ni, ci kuɔ kɛt. Ni mɛ kuany kɛ Bush. Ɛn raan, thilɛ ram la perfect wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ kuäär mi dee ku kuany ni, nɛn ni community mi 100% ba nhɔk nɛ diaal. Thilɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi guic ram mi la ɣöö ni mɛ tëë nɛ, dee la dee pa̱a̱r ku nɛ thilɛ perfect community. Thilɛ ram dee nhɔk nɛ diaal, a tëë ni dee kɛt kɛ jɛ, ɣöö cɛn dee nhɔk. Ku mi kini but raan, ci a nhɔk. That's a common thing. Mi ŋäc kɔn diaal. Thilɛ mi a thin. So mi lar yɛ ber run. Whether kini but kɛ dak, ci but kɛ dak, ber bä ku. Raan kini but kɛ win, ɛ your leader. Raan mi ci but kɛ jɛ kɛ win, ɛ your leader. Pɛrɛ yɛn thin yɛn diaal. So jɛn lɛl, di lɛl jɛ mɛth. So la tëëkɛ frustration kɛnɛ dɔŋ ci mɛ nhɔki kɛnɛ ram mɛ nhɔki kɛnɛ path. Kɛ yɛ tueth la in de la Nuer community kɛnɛ path. I knew that, jɛ lɔ la ŋa̱cɛ. No, la ŋa̱cɛ kɛ kamɛ ni ŋuan kɛnɛ ŋuan go. I knew it. Cɛ kɔn tuɔɔkä mëë ca mëë ci Ga̱a̱c win cɛn bo̱o̱t kɛ jɛ. Cɛn kan bo̱o̱t kɛ jɛ. Cɛ bo̱o̱t kɛ William Pay. Mëë ca nɛ joc kɛn ni rɔ moc community diɛn. Ci nɛ thopɔn Ga̱a̱c kuec ala kuäär Nuɛr mɔ. Mi ci gua̱a̱th lɛ ben walɛ ci ram diɛn lɛ path ci Ga̱a̱c la former. And then same thing ci nɛ pek run diɛn. It's okay. Then you need to calm down. Nuer community, Nuer community. Kuäär mi ja kuany bi nɛ diaal support. Whether ci kɛn bo̱o̱t kɛ jɛ, bi diaal support. So there is no way around. Ban guɔ̱r nam ca kuany legitimate person kɛ election process. Kɛl ni, kɛl bi lar ji̱, bä ba̱ny ji̱. Ben a defeat. Alo ŋi̱i̱ni rɔ ku Nuer community ca politicize. Ŋi̱i̱ni rɔ ku Nuer community ca politicize. Politic bi keep cam. Bi community bi keep cuec. Ku kɔn ben community first. Politic was so-called Republic of South Sudan pay caŋ ni jɛ. Nuer community kui̱ kɔn gua tuɔk ithin. Yɛn gua dap kɔn thin. Jɛ lɛm kɛ rɔy kɛ kɔn. Ci ni ŋuan ti ŋuan la thin. Ci ni ŋuan liw kɛ kui̱dɛ. So ɛn ɛmɔ ɛ permanent. Ti gua ca tɛth ram. Dieth ni kɔn. So ti diaal banɛ kɛ tuɔk kɛ Nuer community. Ko politic pay kɔn jɛ. So kian community kɔ ya lɛkɛ. So ji̱ ram mi ti lɔcdu kɛ rɛw. Kiɛ bi kɛl, bi rɛw bi lɛl a kɛl, bi Nuer community kɛnɛ politic bi mat kɛl. No. Think, cɛri. Don't, and never politicize Nuer community. Ɛn cɛn bi politicize. Mu raan ɛ guic jɛ lɔ cɛ Nuer community politicize. Mi kɛn lar jɛ cɛn bi ŋa̱c. 'Cause sometimes la raan ruac ku duɔ bi, di duɔ politicize kui̱ci. Go̱rɛ bi a kɔc. Bi ɣöö yap Ga̱a̱c Bol ci Nuer community politicize kɛ show mɛ kɛ cɛŋ mɛ. Ci ruac inɛ, ci ruac inɛ. Sometimes bɛ, I'm easy person. Bɛ la, wow, yes, I'm right. You are right, I'm wrong. Ko kɛn diaal go̱r kɔn. Ni ri ŋuan ci raan wrong da la, yeah, I'm wrong. If mɛ wrong thing, yes. Good thing, yes. Ma yɛn ɛn moc na ri. Kɛn ɛn na community. Dee ji̱n perfect every day, every year thɛmɛ dui̱ri. Ɛn mi cɛ la cɛ mi thɛmɛ la dui̱ri ɛ kac. Thilɛ mi la perfect. Thilɛ human being mi perfect. Ji̱n ŋi̱i̱c rɔɔd kɛ ɣöö nɛ mi ci duɔ̱ɔ̱r dui̱r bi wä, this is my mistake. Kɛ ɣöö kɔn human being, brain dan ɛmɛ ciɛ perfect. Cɛ ti di ŋuan cɛ kɛ ŋa̱c. Sometimes the emotion will control bi wä everything is good kä you are wrong. So lamɛ ra pɛl piny. New York la wä dɛɛŋ ni dueru kɛnɛ cuɔ̱ndu. So bi cuɔ̱ndu bi la rɛ ba ŋa̱c yɛ cuɔ̱ŋ kä bi la rɛ cuɔ̱ŋ. Dueru la rɛ ni mɛ dueru. Kɛ kɛn diaal go̱r kɔn. Kɛ kɛn diaal go̱r kɔn. So ni mɛ dhɔran a community dan. Tɛn wä ni kɔn kɛ lit. Kɛ ni wä banɛ thuɔk bany piny. Kɛ kɔn thuɔk. Kɔn ti jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛn kɔn community alɛ kɛ. Cuanɛ nhɔŋ ni just disagreement mi thil meaning. Guɛn ni duɔ̱ɔ̱r bi disagree, bi la reason ku disagree kɛ jɛ bi la na bɔ loc. Duɔ̱ɔ̱r mi too political bi wun mɛ duŋ politics cɛ gɔaa ku ba nɔŋ community dan. Mi duŋ community kɛ a jɛn kɔn la go̱r kɛ community kuɛ Nuɛɛri ba kuany mi ca kuany jɛ kɛ dak. Kɛnɛ ni ku la support tɛ kɛ ba la jɛ irun. Okay, ba la̱r jɛ run ni kä media a liŋ yɛn wun mɛ a non-politicized community. Ɛ mi ti lɔcdɛ kɛ wä bɛ politicize and then ba cu la̱r jɛ run. Kɛ run cɛ bi lɔ wä ni muɔl cɛ bi lɔ ɛ kɛ ŋu ca ŋak cɛ lɔ disagree kɛ mɛ ba la̱r jɛ ni nhiam ni kɛ public. Kɛn mi nyɛ kɔn gɔw tɔn. Community duŋ nɛni diaal thil ram ɣöö ni bi jiɛn rap diɛn bi lɔ ben ti ruec di gat ben ci mɛ ti gat la ruec kä ruec guanikiɛn ti leader ri wi̱c kä ŋa̱t kä UN kä mɛn wä lɔ diɛn. A jɛn wä go̱r kɔn go̱r banɛ community banɛ fix it ci kɔn di ŋi̱eec kɛ disagreement. Just duɔl yo lo̱k ci bi lo̱k kɛ nɔmɔ. Your leader mi kɛn a win kä ca meeting community kä ca cɔl new leader kɛn a bur kɛ jɛ, you need to come. Mëë ca nɛ joc ɛ Gaa Cɔk Cɔk, mɛ nɛ joc kɔn nɛ ku William Pay support. Kɛn ɛ moc community diɛn. Ɛ jɛ la kuɛ nuɛn mi kɔ kuany kɛ election na joc. There is no way around. Jɛn the same thing ban la. Stay away from politics kä community. Community Nuɛr ba run ala Nuɛr community ko ti kɔn kɛ lat issue ti go̱o̱r kɔn ban lat kä USA. Forget about South Sudan. Nuɛr community number 2 kä West. Mi ti mi lat kɛ Nuɛr community banɛ focus kɛ nyiŋ United States, nyiŋ Canada, nyiŋ Australia, nyiŋ Europe. Nyiŋ kɔn diaal kɔn ti West. 90% ki 98% ban lat ni nyiŋ West guɔth mɛ. Nyiŋ South Sudan Libra. Ti kɔn kɛ ti kɛn kɔn clean up ti banɛ focus in ku nɛ mɛ Nuɛr community number 2. Mi ci kɔn ka ni ŋuan dap. Kä li̱w kɛ every day yɛn kɛ kakä jiɛɛli ci na focus in lät kɔn di division ci kɔn kɛ gat kɔn kɛ ni jiɛɛli kɛ kui̱ kɛ lät kɔn di nonsense. Di na wä kɛ lɛ. Time is time kuiɛ. You don't know mi ba run mi li̱w. Ŋa ŋa̱c. Kä gɔnɛ bi gɔaa bi bany piny. Gɔnɛ community bany piny ɛ gɔnɛ bi gɔaa bi bany piny bany lɔ kɛk ɛ jɛ. Ku mɛn tɛ wi̱i̱ muɔ̱n ɛ kɛk. Ci kɛk ku bi ti yio̱w ri ŋuan. Ɛ kɛk ku ci mi gɔaa ciɛ la. Ci kɛk ku nɛ ba i̱ kual yio̱w kual mi kual yio̱w ca i̱ dee kɛk ku yio̱w kual. Ci kɛk mi gɔaa kɛk mi jiɛ. Ɛ time ku bä kɔn wä kɔn lɛ bä gɔaa. Nɛ mɛ 21st century kä kɔn wä kɔn kɛ dit kɔn dee gat dit. Irun bikɛ nɛn di ruac ba kɔn cal bi ku respond di. Mu gal lar kɔn run yɛn cal ni community a fail run ni ŋuɔth mi ca sheep. That's the reason why yɛn jiɛk nɛ bi kɔn respond di. So gɔnu kɔn banɛ riet kɔn ciek banɛ kɛ criticize banɛ kɛ replace kɛ to go. All right. Raan mi ca your favor candidate mi ca joc cɛ mi ni ca ji̱ local community. Cɛ mi ni bi tɔc duelu do bi ben. Ku ŋäc ji̱ next election bɛ ben bi ram dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ bi rɔ cuŋ dɔ̱ŋ bi lɛ bööt kɛ jɛ dɔ̱ŋ bi a win. Ci yɛn guut wi̱c muɔ̱ɔ̱n ku ca raan joc wal. You need to come to the community. So banɛ kɛɛl kɔn gaat Nuɛri ku ban dhɔran rialikä. Community ŋä wɛth jiɛk. Ku kɔn mix kɛ thing, something mi ci kɔn yiar ci kɔn mix of politics. Ci kɔn mix of politics kɛnɛ communal thing. That's why we are in that mess. Kɛn wä nɛnɛ bi kɔn liŋ kɛ la gaat Nuɛr. Sure, yin kɛ lo din bi na advice jɛ ci ɣän a thin da ti ɣä temper. My friend mi ti ɣä temper. Di ro moc kɛ pi̱t kɔc kɔc dɔŋ lɔ dɔŋ bi kɔc. Ci kɛ pi̱t ɛn pi̱w. Wä bi rɔ pɛl piny. Bi rɔ pal piny. Mi ci rɔɔdu pal piny. Ɛn la wä ni bi lɔc nath bi la wä ji̱n bi puɔ̱ny bi jek. So ci kɔn ti kɛ ram ni gɛth bɛ nööŋ. Jɛn ɛ kɛl ma dan bɛ nɛ kɛl. So ɛn a nööŋ. Ɛ good mal. Pal ji̱ cop guɔ̱t tɔ̱ idu. Tɛ ja cop, ja cop tɛ di. Mal. Mal galä, mal galä. Ji̱ cop kä mal. Ja cop, ja cop. Okay, very good, very good. Wow. Tɛ luɔc mi dit. Galä. It's a small world, huh? Very small world. Oh my goodness. La di, la kä mal rɛy rɛy nɛ lo̱ kä ni ŋi̱i̱c yɛn. Kä ni ŋi̱i̱c ba ci rɔ moc kɛ mess kä ci wi̱cdɛ yɛn. Kan ku pay attention ko ba ru group ko cɛ late almost. Go the mouth. Yeah. Ɛn a pany jɛ. Ko bi ran wari nɛ dan la. And the last. Ɛn a pany jɛ. Ram lɛl ti kɛ dɛ ca birthday cɛ guay. Oh, okay. Ko na check in thin la wa ka ŋa̱t kɛ security check in. Ya jo no blo ni jɔk in ba cin birthday, ŋa̱t in birthday cɛ match kɛ passport. Oh, ci kul lo jɔk. Kul lo jɔk nyɔk. Mister Pal. Pal. And then ca wu cieŋ. Malu dit, malu dit. Yɛn thin. Wala ca yɛ dɔk in ji̱ wec. Ya ci bä mal. Wa, wä ya yɛ compliment. Ɛyɛn. Ɛn welcome, welcome to town. Thank you, thank you, Gadila. Ɛn wä Nuɔr ruac jimɛ kɛ. Ya, wä Nuɔr mal. Kɛ studio lɛ guɔl kä Garbol ta live wanɛ kä downtown Omaha. Ɛn a pany yɛ. An jɛ nɔ. Wee jɛ banɛ rɔ nɛn run. Kɛ cäŋ däär mɔnɛ. Kɛlɛ, kɛlɛ, banɛ jɛ. Ɛn a gɔaa gua̱a̱du thilɛ bi ŋa̱a̱du mɔnɛ kɛ wä tɛ nɛy ti liɛŋä. Ɛ ca ŋa̱a̱ is no mɔnɛ pek jɛ yɛ Utah ni mɔ. Yeah. Okay. Yeah, kui̱ mi jiɛk, kui̱ West mi jiɛk, special kä ŋa̱t kä Wayam area. Ti pek Wayam wi̱i̱? Ɛ ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛn tämɛ rɛy wec ŋɔ. Oh, okay, yeah, you told me last weekend when tem pek da mi dɔk ben riɛn nhial. Kɔn ni kɛɛl kɔn ɛ ga̱y tɛ nɛy rɛy nhial kɛɛl ni. Yɛn ɛ Garbol ɛ ga̱y. Oh, biɛ kɛɛl. Ɛ yɛn kɔn ɛ lat kɔn ɛ ciɛ kɛɛl kɔn ɛ yɛn kɛɛl. Oh, okay, yeah, yeah. Lar ben Wednesday ni, yeah. Yala tɛ nɛ gɔri ca fly di dɔ mi dhɔ mɔnɔ mɔ kä Vegas. Yeah, cakɛ nɛn kä live video nɛn kɛ ci wä lɛn kä Las Vegas, right? Right. Ca fly di dɔ mi dhɔ mɔnɔ mɔ, and then ca ku lar wä bikɛ ben run mɔnɔ mɛ. On Saturday. Yeah, thilɛ nɛn weather bɛ gɔaa run guam kä mani kui̱diɛn guam ci wä thin thilɛ ŋa̱t thilɛ snow guam gɔaa. Yeah, dɔ bi tekɛ Denver tonight by 10 a.m. tomorrow, and then bi ri̱i̱t yɛn mɛ kulɛ ri̱i̱t bikɛ nɔn mɛ kulɛ jiɛn bi cop around Saturday mɔnɔ. A kɔn mɛ jiɛn ca dɛ tuɔl lɛ. Yeah. Thilɛ cɛ gɔaa wä cɛ cop kɛ mal, yeah. Ca cop mal, ca cop mal. Yeah, te yɛn kɛ busy airport lɔŋ. Check in, a lat ni check in kä airport dun. Ey, tight. Wurɛ airport, wurɛ, you know, it's a different world. Then. Cɛ check in wä jɛ go̱r wä bi wä 2 hours ahead. Yeah, ram naŋ kä airport kä ŋa̱t kä la Uber driver la cua kul jiɛn ɛ bä kä air president kä kä yio̱w la pɛy. Jɛn bɛ kɔl mal cop kɛ jɛ. Lakin check in cɛ wä bɛy lɔŋ thoŋ. Kä tɛ nɛy ti ŋuan lɔŋ. Tɛ nɛy ti ŋuan. Tɛ nɛy ti ŋuan. Wä Dubai, you be, ku thak Dubai wä tɛ traffic, and then mi you cop bä airport bä another traffic. Tɛ diɛn bä kɛ line mi di. Ɛnyɛ. Yeah. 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 Yeah, a big airport la cɛ rɛ ni kɛ mi tek kä wal South Carolina. I mean, North Carolina la tek ɛ busy lɔŋ airport in. Yeah. Airport busy lɔŋ. Busy. Yeah. Cɛ gɔaa wee cɛ cu banɛ ji̱ run yɛ. Cɛ thɛ gɔaa mi ji̱ run. Banɛ moc pek run, you know, bikɛ ba lat may tuɔk kɛ kuɔriɛn mi ji̱ diet mi bi ben. And then jɛ nɔ. Nɛ kɔn bä ti keyboard kɛ Kɛ Comrade Daw Riath Thɔn bä ba kɔn join bä diɛw jɛ kɛ wä kinɛ diaal kikɛ mi la 100% kä kɛl an jɛ nɔ bɛ tekɛ opposition. An jɛ nɔ kä opposition bä si guamɔ kɛ thin bä ba nɛy di ci ca raniɛn ci raniɛn path bä ba kɛ bikɛ given. An jɛ nɔ ba kɛ join an jɛ nɔ. Guic jɛ, bi nɛ kɔn ti kɔ̱kiɛn dee kɔn gi join, especially cɛr kɛ nɛy tin bo̱o̱th kɛ a former NCDs Gai Bul, I mean, not Gai Bul, Gai Cɔk Cɔk kɛnɛ Turur kɛn kɛ former ni guic dee kɔn join tomorrow kä bɛ te gua̱a̱th ba bɛ nyuɔr thin. Ba kä nyuɔr guɔm a gɔam bɛ ba nyuɔr kɛn formers kä NCDs kä Nuer community kä America. An jɛ to show them respect wä kɛn di ca Nuɔr bä Nuɔr ca kä lär kä kɛn. Mɛ tekɛ guic kä guic jɛ ba riɛl kä wä kɛn di bikɛ ben. An jɛ wä ni dial i̱ lär kä kɛn ba kä bɛ nyuɔth ta̱a̱ ci lär kä bɛ wä ci lär gɔaa. An jɛ bi new leadership bɛ lat bɛ take over. An jɛ. Ya, thilɛ riɛk, thilɛ riɛk, dun Nuɔrä, but ɛn raan highly welcome a bä. Thilɛ ram pen kɛ dundan kɔn diɛl. Mɛ ni ɛn former chairman luɔt kɛ bɛ ben. Tä guɔ̱ɔ̱rɛ tëë thi̱n. Ɛn raan luɔt kɛ highly welcome. Thilɛ mi la riɛk thi̱n. Thilɛ mi la riɛk. Jɛn a gör kɛ ni man Nuɔrä kɛɛliw kä ɣöö ni bi na lät kɛɛl. Ya, ɛn former chairman ni diaal näkä Brown Gospel, näkä Nyaga Luɔk, ni Nyan Guɔk plus Gai Cɔk Cɔk kɛ the rest. Nath Biɛl Gatkuɔth mi ŋot kɛ wi̱i̱ bän kɛ nɛy ti kɔn cɛ ciöt yɛn par wi̱i̱ yom a tekɛ thi̱n ma former ni diaal. Dikɛ given. An jɛn kɛ wä Nuɔr community bi ben guɔ kɛl ɛmɔ gɔaa unity dan. Jɛn priority kä kɔn ŋɔnɛ. An aware ku te kä UNMISS, ku te kä camp, kä refugee camp, jäl kɛ kɛl ɛ Nuɔri, kuɔr yɛn ɛ kɛl. Thil ɛ Nuɔri yi kɔn tekɛ kua̱r da̱ŋ rɛw. An jɛn la kuɛ disagree, kä ta̱a̱ kuɔny kɛ kuäär at the end of the day, mi ci ram mi mɛc a path, bia rɔ nyɔn a ben guɔ kɛl, yɛn nɛy tin ti cia luth, bia nɛy tin ci path, bia kä jɔɔc. An jɛn ta̱a̱ election, ŋäc kɔn yalɛ. Thil ram ma di ku path 100% di nɛy diaal ɛnɔ. An jɛn ŋäc kɔn ɛ, thil ram ma näkä Jesus, tɛ nɛy diaal lo̱o̱ ni rɛy leni diaal tɛ lɛ dɛ. Jɛ ram ma yi te ni na ŋuan li̱th kä ŋuɔ̱t ɛ. Lo̱kä jɛ bä. Ɛnɔ bä kä Ŋundɛŋ na kɔn bä. Lɛ rɛ diaal ɛ nyuɔth bä kä ŋuɔ̱t ɛ bä, kua deny bä kɛ Nuɔrɛ tɛ jɛ kɛl bä jiök ɛ ciɛ thuɔɔn lɛ dimɛ. So ŋäc kɔn diaal ɛn ɛmɔ. Guɛy yɛ election ni jɛn ta̱a̱dɛ. Ɛn jɛ kɛn opposition, I mean not opposition, ca bä cɔl opposition, ɣöö thil ram mi ni ka̱c raar yɛ. Ɛn jɛ ciöt mi jiɔl ɔ dee kul wala dee run after mi tekɛ ni te duŋniɛn mi lɛ dee kɛn ɛ ɣöö ɛn ɛ mɛ cɛ gɔaa. Opposition mi dee thin ɛn wal. Ɛn jɛ nɔ kä kum ni diaal duni ɣöö kä Nuɔr community kɛ mɛ happen. Ɛn jɛ nɔ thilɛ mɛ ca election ɛn a lar kɛ 2017 kɛ kɛn candidate kɛn ɛ ram rɔw nɛ kɛn ɛ bärɔw. Ci ram kɛl ɛ path rɛydiɛn kɛn ɛ diaal ɛ kɔn ɛ te ki path ca rɔ mat jɔw ram ɛ yi path. Can kɛ kɛ gua̱a̱ bäär ɛ ɣöö lät ɛ na kä ram ɛ dat. Ɛn jɛ nɔ ki thil ram yi kac raar kɛ nɛɛkɛ ɛn ɛmɛ a lat ɛ mi jiäk nɔ. Ɛn jɛ nɔ ŋa̱c kɛ nɛ jɛ ni ɣöö jɛn ta̱a̱n lät kɛ na. The same thing. Kä our former chairman Gai Cɔk Cɔk kɛnɛ group de ba kɔn jɔl. Ɛn jɛn cakɔ bä cɔl kɛ opposition de ciöt mi jiɛ kuɛ na lɛ de kä bi lar jɛn ɣöö bɛ la opposition. De kulɛ thiec kä ŋu. Ɛn jɛn nɛn a gar kɛl ci tekɛ comment mɛ lɛl ŋuan nan kä guɛyɛ bä is okay. A ray de bä ɣöö bä te dun bä gɔl ya bä thiec ni kä ŋu la dim. Ɛn jɛn Kɔŋ Malual guɛy ti guic. Ɛn jɛn nɔ kar gual ɛn mi thiak diri ben run. Ɛn jɛn nɔ a kɔn wari. Ɛn jɛn nɔ ti guɔm nan mi ci rɔ bi luɔŋ cop kä jɛn bä wä live tomorrow bi Gai Bol bi join. Kɛ jɛn in bi coverage tomorrow. Ɛ jɛn Mister Fal mi tɛm la di bä go ahead. Cɛr mɛ ruac lɔŋ. Ga wä nuɔr cɛ tɛ la mi di cɛ ga wä ne cɛ cop kɛ mal. Bi kɔn ji̱ run lɔ thilɛ mi jiɛk lɔ nɛy diaal, ɛn ram mi go̱o̱r ben lɔ ɛ dundɛ. Nuɔr community lɔ ci ɛ dun ram kɛl ɛ dun ran kɔn diaal. Nɛy kɔn ca na lɛ kä kɛn former chairman. Te gua̱a̱thdiɛn thi̱n cɛn mɛ ŋäc kɔn ba ɛn ran bɛ ruac run ram mi go̱o̱r jɛ run rit. Bɛ na cum kɛ riɛk thilɛ riɛk. Brother Kuɔn Malual. Da ben da wä dɔŋ da wecdiɛn kɛ weather mi jiɛ ka ŋa̱t kɛ East Coast tɛ kɛ weather mi dɔŋ bɛ bɛy kä kɛ run. Ram mi ciɛ jɛn lɔ cɛ fly de cɛ kac kä thilɛ riɛk banɛ jiɛ kɛ jiɛ run. Thilɛ wä mi la riɛk ɛn ba moc kɛ gua̱a̱th te gua̱a̱th thi̱n. Ɛ leader kä mɛ nyin thɔŋ mi la ruac. Lɔ tekɛ community. Ɛ leader kä mɛ kä Nuɔr community tekɛ mɛ muc kɛ community. Da Nuɔr community da thi̱n kä da ŋa̱t kä Sudanese community da la thi̱n la thi̱n. Yeah. Yeah. Kɛn kuan wärä tin kapkɛ state ni bä. Go̱o̱r wä bä cikɛ ben bä. Nyin kuäär in kuä käp kɛn yan ya kuanyɛ. Ka wä di kɛ ben. Dee tɛ gua̱t in ba nyuɔ̱th in wä kɛn kuan wärä dial di kapkɛ state ni. An jɛn. Kɛ wä system in la rɔ kɔn nuɔri te kä America. Cɛ lät kɛ nuɔri rɔ kiɛn tin te kä Canada, kɛ Australia. Wa system nan lät kɛ kɔn jɛn te lät, jɛn nɛn kä America system, jɛn lät kɛ kɔn. An jɛn. Kä nuɔri te kä Canada, lakin thil kɛ union mi cɛ rɛ ma ta̱a̱n mɛ kuɔriɛn kɛɛl. Tɛ nɛy dɛ kɛ kuɔriɛn kä for bɛ diɛn tekɛ thi̱n. Thikɛ kuɔr nuɔrä mɛ cɛ mɛ banɛ däk ba equation ba lɛl run ɔmɔnɛ. An jɛn. Kuɔr kiɛn in tekɛ for bɛ tekɛ thi̱n mi ti ɔ for bɛ nɔ kuɔr run ɛn jɛn yɛn nɛy rɔ. Thikɛ ram mi tekɛ top of the for bɛ ni dial cɛ mɛ ta̱a̱n kuɔr kɛɛl kä US and then kɛ kuɔr wɔ kiɛn in tekɛ state ni. An jɛn. Wee jɛ bɔ. Ni lat lär kɔn wa dee ne jakä dee ne nyuɔth ne kɔn mi te kä Canada kɛ Australia. Ɛn ɣöö lat lär kɔn kɔn wä diaal jɛn ɛnɛ nɛ. Ya dap ɛn wee lär kɔ wanɛ mɛ ɛn jɛn kɔ bi kɔ run bi la kɛn. Cäŋ bia tekɛ kuar kɔ̱kiɛn kä ithin ni kun mɛ dee gɔaa jɛn wee in go̱o̱r kɔn diaal ɛ. Kä jɛn lät kɛ nɛ kɔn diaal in te kä refugees camp kä kɛm ni diaal nikä kuɔr yɛn ɛ kɛn. Ɛn jɛn ta̱a̱nɛ kɛ ta̱a̱nɛ the same page kɔn diaal. Kuay kui̱ nɛ kɔn te kä kɛn ɛ wa̱a̱ mi yikɛ lɛ ben kɛ system dɔ̱diɛn ɔ kɛ Ka̱n luäŋ rɔɔdiɛn organize wä ba bi ben kɛ kuäär kɛ. Banɛ kɛ ruic ba ruic kuäär da̱k rɛs ɔn bä ni wä gari. Tanɛ kɛ mi tit ban la tin. Ŋa̱t kä riɛn mi gɔaa pay lat la kɔn in te kä US ŋuɔmɛ. Lat kɔn kɛɛl kɔn nuɔri diaal lat kä kɛɛl. I think nɛy ti guɔ̱ɔ̱r kɛ na kɛn da̱a̱ ka jiɛ Australia. Jiɛ Australia luɔt, cɛr mi lät kɛ kɛɛl kɛn diaal. Ba kual kui̱ mi tɛk tin ti lät kɛ la tɛk kɛ kuarkiɛn gɔlä. Ti a kuarkiɛn a kɛɛl kɛ rɔadɛ. Ya, Canada, special ni kɛn West Canada lɔ. Mi ci wä wi̱i̱ kä Alberta, ɛn Alberta tɛkɛ kua̱r da̱ŋ rɛw. Kä jɛn state kɛl, cɛ rɛ ta̱a̱ tɛ Nebraska. Lɔ yɛrɛ mɛ ta Lincoln. Kiɛ a kua̱r lar cɛ rɛ ta̱a̱ tɛ Washington State lɔ dee lar ɛn Seattle kɛnɛ Spokane. Lɔ tɛkɛ kua̱r da̱ŋ rɛw kä Nuɔri. Nɔmɔ go̱o̱r lat. I'm sure my East Canada ba diɛw tɛkɛ kua̱r bä. Go̱o̱r kɛn nyuth thin mi ciɛ kɛ jɛ nɔmɔ. That's general as Nuɔri, lot of kɛn Western world ŋuam kɛ kɔn, ni ti cɔl Nuɔri, lot of ta kɔn kɛ kuar kɔn. Kä ni kɔkiɛn cikɛ lät in tɔrɔ, special ciɛ kɛ ŋa̱r ni ciɛ kɛ ji̱ dhɔran ni ja̱a̱ŋ. Thilɛ kɛ kuar kɛl ni käp kɛ kɛn diɛw. Ciɛ kɛ ta̱a̱ tɛ Nuɔri. La nɛy rɔ kɛ la diɛn, la nɛy rɔ kɛ la diɛn. Kɔn liŋ kɔn rɔ̱dan. Gua̱a̱m tɔt jɛn go̱o̱r ruac. Gua̱a̱m tɔt go̱o̱r ruac. Ɛni ti diaal ba kä rial kä ba kä fix it. Ɛn duɔr, thuk ruac. Thuk ruac. Ɛni run, wanɔ kɔn thin lot ba ciaŋ ba rial kä ba kuäär ni ba kam kuäär. Bɛ lat bɛ tok. Nɛy ti ŋuan cikɛ ben, lot bikɛ show up run. New face kɛ ma young people lot nɛ ba, Kuäär ŋuɛ̈ni, kuäär ŋuɛ̈ni kɔn ni kɔ̱kiɛn ban luak ni ɛ thi̱n. Ban luak ni ɛ thi̱n. Ɛn ni banɛ wä cok a bi run mi ti kɛ mɔ bi ŋa̱c kɛ jɛ bi cop thi̱n thɔŋ kä ni kɔn bä gua̱th tin nɔnɔ. You highly welcome to Midwest. Ɛn ni cɛ gɔaa banɛ ko jek run. Cɛ thil gua̱a̱m jek kɔn cäŋ dar kɛ. Thank you, Mister Pal. I hope wee jɛ bä mi den te gua̱a̱th bä run bä before sour wä ma den mi den jiɛ bä kɛ ta̱a̱ŋ wek na lät bä yɛ te kɔn ya lat bä ka our meeting, our last meeting last weekend. Mi dee te depend on mi yan Peter Ngor mi ci ji̱ kɛ kɔn before sour ɛn wat wä dee ni kɔn ji̱ kɛ nhiam bä kɔn a diɔk dee ni ji̱ ta̱a̱ŋ wek kɔn ta̱a̱ ruɛny mɛn ta̱a̱ŋ wek wä lɛ lɔ duɔɔr. Kualɛ kui̱ bi yi tɛdi kɛ bi kɔn wä rom ni ŋuɔ kä duɔɔr ɛ nyɛn ta̱a̱ mi ya lɛ nɛ diɔ banɛ wä ji̱ thi̱n. Ya, ti kɛ program dan göl thilɛ riɛk banɛ ji̱ kä kɔn ji̱ kä run kän nɔnɔ kɔn wä rɛy. Ɛn team kɛ liw bi ji̱ kä kan lɔn kɔn tok yɛ. Kä ji̱ kɛ Peter Ngor kɛ ram a dɔ̱diɛn luɔt thilɛ riɛk banɛ ji̱ kä run yɛ. Kän kɔn ji̱ kɛ team. Ɛni guan nan cia ker on 11 o'clock kiɛn 12 da kɔn jek jɛ yɛ. Kɛ kuanɛ lath kä thaa wäl kɛl, thaa wäl kɛl 30 da kɔn jek. 12 bä ɛ jɛn wɛn dɔ di kulu jek kɔn kä dee wanɛ mi kä center. Kualɛ kui̱ wɛn dee ni kulu jek thin bi kulu lar wä jiram kɛl kä ji̱ wä ma wan kualɛ kui̱ wä ban kulu jek kä your place kɛ where wä Peter Ngor bä wä kulu ŋun ɛ man so de kɛ jɛn rɛy wä wan kualɛ kui̱. I'm not too far kä ŋa̱t kä, I'm sure mi te yɛn kä ŋa̱t kä downtown mɔ, thilɛ riɛk ta ŋa̱t kä da dee ben kudun run bi da kɔn jek. Ya ŋän bä lɛ wä tɔ̱ in kä West Omaha jɛn wɛn in dɔw bä wä tɔ̱ thin but cuɛ. Oh, okay. Yeah. Then ba nɔ contact run, by the way. Thilɛ riɛk ta phone ta kɛ thin ka phone ka kɛ forum ka bä phone bä ŋa̱t kä bä bi yɔt kä run. Mani Peter ni bä ni guaŋ bä rɔ thilɛ riɛk bä ni jek run yɛ. Thank you. Malay viewers, ca lɛ cɛ te dura di ya lɛ lɛt ŋuɔt kɔn nɛ kɛ nyin the same program in tan thin go kɔ aware nɛ ne kɔn dial wo lɛt ja thin run kɛ nyin sa wärɛw. Please, cuɔnɛ jakä thaak dan na bek kɔn ni ɣöö mɛ a thaak ya lat bi lö ben up to 2 hours cɛ lɛ. Ɛn guadan thaak ca kam kɔn ba tuɔɔk jɛ kä bi thuɔk jɛ thil lɛ ɣöö ba naŋ nhiam kɛ another 20 minute bɛ ben kɛ nyɛ guadɛ ba tuɔɔk kɛ jɛ kä guadɛ ben ba kä kɛ jɛ guadɛ. Ɛn jɛ just kua lälä yɛ. Dee lar wä thank you Garbul ni. Yoku bä gak bia bi Garbul ku ben bia bye bye la bä lat bä. Mister Pal. Dee lar wä thank you. Yeah, thilɛ riɛk, thilɛ riɛk. Cɛ gɔaa, cɛ gɔaa, you show up, yeah. Yeah, thank you. Yeah. Mister Pal. Kai bol thong. Hey. Ready. Ayen mal. Ɛn dɔŋ 11 PM da. Yeah. 11 PM. Oh, 11:10. Yeah, 11:10. Yeah. Wow. Cɛ gɔaa lɔŋ. Bɛ kul ta guam jek na run ya. Yeah, bɛ na jek run ya. Cɛ gɔaa lɔŋ, thank you. Ku jiön kɛ na ni kɔn time 12 PM. 12 PM, yeah. 12 PM lɔ, definitely ba mal tok lɔ thil Sydney local time dɔŋ la ben na la wana ben up to 2 hour. So ram bä ben late bɛ ciek a ta election mɛ dan, program will go ahead and ba tok. That's true. Yeah. Cɛ gɔaa, cɛ gɔaa ni. Cɛ gɔaa lɔŋ, thank you very much. Yeah. Yeah, thank you. Ba exit ba tɔ yɛn. Cɛ gɔaa lɔŋ. Thank you very much. Anyway, kɔn diaal man jek run ca wär 11 PM, mɛn gɔaa ɣöö nɛ Friday night. So ba la video kun nɛ ci nɛ ben kɔn nɛ ti pe wi̱n go̱o̱l. Ta̱kɛ Omaha, Nebraska, kɛ ɣöö nɛ run ba inauguration day. Duŋ Dak Rɛthɔn kɛ ɣöö nɛ ba kam kuäär Nuɛri. So jɛ ri dhɛn bɛ kɛ ɣöö nɛ bɛ witness. Dee inform kɛ ɣöö nɛ dɔŋ kui̱ time kan inform kɛ ɣöö cikɛ one information person. Cɛ nɛ diaal cɛ kɛ dee ri jɛn ɣöö nɛ ba bi wä nyɔk ɛ lar ba kä ŋa̱t kä media lat kɛ show ba tok kɛ 12 tomorrow. 12 noon, and then bɛ wä dak kɛ probably midnight according to information dɔŋ kɛn la. Bɛ wä dak kɛ midnight. So bi ben run on time kɛ time la go̱r kɛ bi na ben on time kɛ time is money. Jɛn di lar kɔn yɛn ɛ diaal run ɛ iru ni inauguration day duŋ Dak Rɛthɔn kɛ ba kam kuäär Nuɛri tomorrow. Ila ilɔ tɛth ɛn Gai Bol kä Omaha tonight. Ɛni banɛ jek. Run gɔaa face to face. Ɛn tämɛ pen gua̱th ko̱r ni nɛ ba Sudan ba gɛk. Ɛni banɛ jek tomorrow. Yɛn Nuɛri bɛ yɛ la duɔr yɛn diaal kua ko̱r päl ko̱r ɛn ni mal Nuɛr päl ko̱r ɛ. Dɔ̱ŋ dee te gua̱a̱. Yɛn Nuɛri bɛ yɛ la duɔr yɛn diaal kua ko̱r päl ko̱r ɛn ni mal Nuɛr päl ko̱r ɛ. Dɔ̱ŋ dee te gua̱a̱. Yɛn Nuɛri bɛ yɛ la duɔr yɛn diaal kua ko̱r päl ko̱r ɛn ni mal Nuɛr päl ko̱r ɛ. Dɔ̱ŋ bia te gua̱a̱. Päl ni ko̱r bia te gua̱a̱. Thilɛ nɛn nhɔk yɛn ni lia̱a̱ ka Nuɛri. Wi̱i̱ bia wä thuk rɛy gan ji̱ lɔ. Bia ŋuc jek thi̱n ni lia̱a̱dun. Päl ni ko̱r bia te gua̱a̱. Thilɛ nɛn nhɔk yɛn ni lia̱a̱ ka Nuɛri. Päl ni ko̱r bia te gua̱a̱. Thilɛ nɛn nhɔk yɛn ni lia̱a̱ ka Nuɛri. Wi̱i̱ bia wä thuk rɛy gan ji̱ lɔ. Bia ŋuc jek thi̱n ni lia̱a̱dun. Kar päl ni ko̱r bia te gua̱a̱. Thilɛ nɛn nhɔk yɛn ni lia̱a̱. Ay päl ni ko̱r bia te gua̱a̱. Kɛn thilɛ nɛn nhɔk yɛn ni lia̱a̱ ka Nuɛri. Wi̱i̱ bia wä thuk rɛy gan ji̱ lɔ. Bia ŋuc jek thi̱n ni lia̱a̱dun. Yɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱r mama bia tɛŋ ɔ. Dɔm ni rɔw bia kɛ ca̱ŋ ɔ. Kua mat yɛn diaal banɛ cieŋ ɛ gɔaa banɛ car mat kɛɛl dɔ̱ŋ bi Kuoth lɔc kɛ luɔc kɛ yɛ. Dɔm ni rɔw bia kɛ ca̱ŋ ɔ. Kua mat yɛn diaal banɛ cieŋ ɛ gɔaa banɛ car mat kɛɛl. Yɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱r mama bia tɛŋ ɔ. Dɔm ni rɔw bia kɛ ca̱ŋ ɔ. Kua mat yɛn diaal banɛ cieŋ ɛ gɔaa banɛ car mat kɛɛl dɔ̱ŋ bi Kuoth lɔc kɛ luɔc kɛ yɛ. Yɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱r mama bia tɛŋ ɔ. Dɔm ni rɔw bia kɛ ca̱ŋ ɔ. Kua mat yɛn diaal banɛ cieŋ ɛ gɔaa banɛ car mat kɛɛl dɔ̱ŋ bi Kuoth lɔc kɛ luɔc kɛ yɛ. Täämɛ jur diaal gɔw kɛ cikɛ ko̱r päl kɛ ciɛ dual. Kar nɛn lia̱a̱ cɛ rɔ luɔ̱ŋ kɔnɛ kuarɔ man Nuɛr ba mal. Gɔw kɛ cikɛ ko̱r päl kɛ ciɛ dual. Kar nɛn lia̱a̱. Ɛn täämɛ jur diaal gɔw kɛ cikɛ ko̱r päl kɛ ciɛ dual. Kar nɛn lia̱a̱ cɛ rɔ luɔ̱ŋ kɔnɛ kuarɔ man Nuɛr ba mal. Ɛn täämɛ jur diaal gɔw kɛ cikɛ ko̱r päl kɛ ciɛ dual. Nɛn lia̱a̱ cɛ rɔ luɔ̱ŋ kɔnɛ kuarɔ man Nuɛr ba mal. Bia kɛ tuɔm mi te mal nuŋ bi kɔn gɔw rɛy thora. Bi kɔn gɔw ala ciaŋ mi jiɛŋ mi riaw kɔnɛ. Na kuany kɛ yɛ kä bi yɛn guɛl lo̱k yɛn mi gɔaa mi te mal nuŋ. Kä ŋɔaŋ ɛ Kuoth ciaŋ ni ŋun wecda. Pal ɛ cieŋ jiɛk bi wecdan gɔaa. Tuɔm ni rɔɔdan bi Kuoth mal nuŋ. Dämandan ba ku la̱th gua̱a̱dɛ. Pan ni ku lɔ̱ŋ bi guɛl cuŋ wɔ. Bia kɛ tuɔm mi te mal nuŋ bi kɔn gɔw rɛy thora. Bi kɔn gɔw pala ciaŋ mi jiɛŋ mi riaw kɔnɛ. Na kuany kɛ yɛ kä bi yɛn guɛl lo̱k yɛn mi gɔaa mi te mal nuŋ. Kɛ ŋɔaŋ ɛ Kuoth ciaŋ ni ŋun wecda. Pal ɛ cieŋ jiɛk bi wecdan gɔaa. Tuɔm ni rɔɔdan bi Kuoth mal nuŋ. Dämandan ba ku la̱th gua̱a̱dɛ. Pan ni ku lɔ̱ŋ bi guɛl.